Coşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, öyle kalayım. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kar, ateş, rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, sen de kalayım. Gözlerine kapıldım sevdiceğim. Görür görmez aşık oldum diyebilirim. O kadar özledim, bilemezsin. Senden sözümden hiç vazgeçmedim. Gözlerine kapıldım sevdiceğim. Görür görmez aşık oldum diyebilirim. O kadar özledim, bilemezsin. Senden sözümden hiç vazgeçmedim. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kar, ateş, rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, öyle kalayım. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kar, ateş, rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, sen de kalayım. Nasip oldu kızıma. Giydi gelinlik san bir çiçek, kavuşur yıldızına. Anadan miras. Желаю счастья, всего хорошего, чтобы gelen yeri iyi olsun, Allah boşanmaya getirsin her vakti. Смеялся вот так и Allah çift kocatsın, bəxtli etsin, ikisini bir yastıqda kocatsın. Всего хорошего. Nadim, Allah kılarını xeyir etsin. İyi olsunlar, hayırlı rızık versin Allah. İyi yaşasınlar, kendi çocuksu olsunlar. Allah bir yastıqda kocaltsın, iyi olsunlar, birbirine baksınlar, iyi günlerde yaşasınlar. Birer günde birer toy kimi yaşasınlar. Oldum gelin kızım yanında yar mübarek. Şafaka, bugün qızımız 18 yaşa toldı. 18 yaşın hayırlı olsun. Hem uzaq yılğa qızımızı yola verir. Allah hayırlı bəxt versin, hayırlı yollar nasip etsin. Ne diyeyim? Canı sağ olsun, ömür uzun olsun. Gittiği yerinde utandırmasın. İyi gelin olsun, bizi sevindirsin. Bizler yine sizden umutlu Torun sen Yaşın hayırlı olsun canım. Bizden uzak gelirsin. Allah hayırlı bəxt nasip etsin. Kendi çocuklu olasın, kalbi budaklı olasın. Her iyiliklara yetesin. Bizler yine Gittiği yerinde bəxtli olsun. Allah her iyilikleri nasip etsin. gelin oldum Nasıl ne Gelin diyeyim? kızım İşte была счастливая. yanında yar mübarek Было у него хорошо быть. Oldum gelin Safiye ne diyeyim? yanında Gittiğin yerine bəxtli ol. Canın sağ olsun. Ne ki bir bir akrabalar sana diliyorum. yanında yar Bəxtli ol. Gelin oldum, gelin kızım yanında София, во-первых, с днем рождения тебя, во-вторых, с днем свадьбы. Будь счастлива, здоровья, благополучия в семье. Наша дочь, улетаешь далеко. yar mübarek. Gelin oldum, gelin kızım yanında yar mübarek. Gelin oldun, gelin kızım yanımda yar mübarek. Saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi, elin gibi. Saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi, elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi. Ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. dönülmezmiş. Bu iz tarif edilmezmiş. Var mı yok mu bilinmezmiş. Benim gibi, benim gibi. Var mı yok mu bilinmezmiş. Benim gibi, benim gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. aydın olsun. Bu tarafın da gözü aydın olsun. Allah herkesin kapısında böyle toy bir gün hayırlı için bizim Rüstem kardeşimizden bir güzel şarkı gelsin. Thank you. Şivamokê Qurban Zeynokê. Zerya min wa gulek sora Koma qurda li dora Ez ê lê bibim jûra Bidim ezmanin jora Lê zeriyê lê hûriyê Lê lê Zeynokê Şîrînê wê çivamokê Qurban Zeynokê Lê zeriyê lê hûriyê Lê lê Zeynokê Şîrînê wê çivamokê Qurban Zeynokê. Ay naze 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 Delale naze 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 Şirini naze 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 Delale naze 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 Şirini naze Yovara hemşe Delale naze Yovara hemşe Şavreşe naze. Sağ olun, Allah razı olsun. Canım. Şimdi de güzel gelinimizi Allah buraya. Без снохи, без невесты, никак свадьбы. Bizim güzel gelinimiz, Safiye gelinimiz davet ediyoruz güzel kardeşleriyle. Rüstem, İresim. Kardeşim olsun, kalım olsun. Kardeşim olsun, canım olsun. Kardeşim olsun. Her vakit güzel, yanımda. Benimle beraber olsun. Allah hiç kismeyi bacı kardeşten ayırmasın. Allah belə güzel toylar, belə hayırlı işlere herkese nasip etsin. Alkışlar gelsin bizim gelinimize. Safiye gelin, güzel kardeşlerine. Rüstem, Resim. Выключите свет, пожалуйста, свет в зале. Alkışlar gelsin güzel cemaatimizden, bizim güzel gelinimize. Güzel alkışlar bekliyorum cemaat, güzel bacı kardeşlerim. Bizim güzel Safiye gelinimize. Alkışlar gelsin, alkışlar bizim gelinimize. Allah mutlu etsin. İki çiçeği bir yastıkta. Allah çift koyar. Софочка, Allah 100 yaş ömür can sağlığı dilerim. Самое главное, счастья желаю от всей души. Şimdi de как без жениха. Elə yollar, uzun yolu kısa edip gelmiş bizim damat bey. Polat Damat Bey buyursun. Güzel alkışlar gelsin bizim jenihimize, Türkçe'de, eniştemize. Damat Bey buyurun. Polat evlendirsen, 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 Polat evlendirsen. Güle güle gel Polat, güle güle. Bugün senin toy günü güle güle gel. Hoş geldin sabah geldin güle güle gel. Maşallah maşallah. Allah çift kocatsın. Bugün senin toy günü güle güle gel. Hoş geldin sabah geldin Polat güle güle gel. Hoş geldin damat beyimiz Polat İs Sofya. Bəxtli oluz. Allah uzun ömür can sağlığı dilerim. Ama bir Polat kardeşimizden, damatımızdan bir söz gelsin bizim geline. Роза для вида, солнце для дня, мальчик для девочки, а ты, Софочка, только для меня. Bizim damat diye alkışlar gelsin. Mutluluk dilerim size. Allah çift kocalsın. Belə şirin gözüyle inşallah hayırlısına evlat, zürriyat Allah nasip etsin. И не забывайте, ana babayı unutmayız. Çünkü ana babanın arkasında böyle güzel işler, böyle toy düğünler oluyor. Ana babasına da alkışlar gelsin. Safiye ana babasına ve de damat beyimiz Polat'ın ana babasına. Şimdi bir güzel şarkı gelsin Rüstem kardeşimiz bizim Safiye gelinimize. Oturtturak yerine gelini, düğünümüzü başlayak. Canımsın benim bana sen, başımın tacı kardeş sen, gözümün nuru kardeş sen, ömrümün yazı kardeş. Can kardeşleri, alkışlar gelsin kardeşlerime. Canım. Kardeş gelsin doyuma, kurban olayım boyuna. Bugün bacın doyunur, hayran olayım yoluna. Sen, başımın tacı kardeş sen, gözümün nuru kardeş sen, ömrümün yazı kardeş kardeş, canımsın benim kardeş sen, başımın tacı kardeş sen, gözümün nuru kardeş sen, ömrümün yazı kardeş kardeş, canımsın benim kardeş. Allah eski külüğüzü vermesin kardeşleri. Ona göre deyirlər, kardeşim var, canım, malım, devletim, varım var. Allah eski külüğüzü vermesin. Biz. Şimdi de söz veriyoruz bizim düngüllerimize. Hoş geldiniz. Elə uzaqlı yolu kısa edip Allah bu gelinizine sevindirip güldürsün. Oğlunuzla beraber. Bu size gelin değil, bu size kızız oldu. Bilal Bey, Yıldız bacımız, hoş geldiniz. Size bir söz sizden de bekleriz. Gelinini görmek istiyorlar. Buyuruz Bilal Bey, Yıldız bacımız. Maşallah, kesese bereket, güzellik de. Maşallah, Allah şirin göz birbirinize göstersin. Maşallah. Sağ olsun, Allah razı olsun. Allah her zaman belə qapınızda toy düğün nasip etsin. Allah sizi de çift kocaltsın. Allah hayırlı zürriyat versin, canlarım benim. Bir şarkı alaq Rüstem kardeşim. Oturtturaq gelinimizin yerine, düğünümüzü başlayaq. Ak yeşil giymiş ana, gelin bakın. Al yeşil giymiş ana, gelin bakın. Kına kollar basmana bizden eline bakın. Kına kollar basmana bizden eline bakın. Ha burzulaşı. Sultan eline bakın. Şimdi tabii ki büyüklersiz düğün açılmaz. Size söz. Bir şey var. Şimdi bir söz desin bizim May nenemiz. Allah herkesi bizim nenemizin yeşine çıkartsın. Allah 100 yaş yok 200 yaş ömür versin May nenemiz. Bir söz de sizden gelsin cahillerimize. Allah ahırını hayır etsin. Şey, uzak memleketten gelmişler. Allah ömürlerini versin. İkisi çift kocalsın. İyi olsunlar. Sağ olunuz, Allah razı olsun. Allah sizin de ömrünüzü uzun, can sağlık dilerim. May nənəsi. Şimdi gene Sakine nənəsi. Le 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 Sakine. Geldin torununun düğüne. Biz şimdi Sakine nənəmizden bir iki söz desin. Allah hayır etsin. Allah hayır etsin, Allah binali etsin, töremeli olun. Ana babaya ey bakın. Ben kızımdan, torunumdan belim möhkemdir. Потому что ey bakacak, sükut kızım benim, ey olacak her iş. Uzağa gider ama neydi? Yılda iki kelle geleceğim Safiye kızım. Allah hayırlı ömür versin. Sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi kız, kendinizden bir söz dediniz. Ama от дедушки тоже одно поздравление. Лично от дедушки Абдул. Dedesi de gelemedi. Safiye zatı bilir, gezemiyor. O da çok çok selam etti. Ama giden vakitte unutmayasın Safiye kızımcan. Gelirsiniz görürsüz dedesi. Sağ olsun ana dedesini. Allah eski kuluğuzu vermesin. Gözünüz aydın olsun. Dün günlerde sizin de. Bir şarkı gelsin nene dedesine bir oyun. Oynayır nene dedesi. Bir güzel şarkı. Can. Can can. Sulara bin akmasın, deryalara dolmasın. Kör olsun ay kız gözün, başkasına bakmasın. Sulara bin akmasın, her yanımı yıkmasın. Kör olsun ay kız gözün, başkasına bakmasın. Can. Bir samavar aldım, sinem yoktu. Birden ben düştüm, bilenim yoktu. Bir samavar aldım, sinem yoktu. Birden ben düştüm, bilenim yoktu. Hey, sulara değil akmasın, deryaların dolmasın. Kör olsun ayrız gözüm, herkesine bakmasın. Sulara değil akmasın, deryalara dolmasın. Kör olsun ayrız gözüm, başkasına bakmasın. Başkasına bakmasın, sulara değil akmasın, deryalara dolmasın. Kör olsun ay kız gözü, başkasına bakmasın. Veriyoruz söz toy sahiplerine. Malik kardeşimizine Züleyha bacımıza. Buyuruz Malik kardeşimiz Züleyha bacımız. Gözünüz aydın olsun. Düngüller sizin de gözünüz aydın olsun. Bilal Bey, Yıldız bacım. Allah bu çocuklarınızı mutlu dilerim, mutlu olsunlar. Allah esküklüğünüzü vermesin. Züleyha bacım ile Malik kardeşim. Buyuruz. Toyun sahipleri, toyu açın siz. И еще попрошу, пожалуйста, детей держите возле себя. Я очень прошу. Söz deyəndə da biraz şamata olmasa çok güzel olur. Malik kardeşimiz. Вы для нее все. И жизнь, и радость. Все, что есть. Так что она babası. Девочки, танцуем! Наконец-то babasını getirdik. Malik Bey, gözünüz aydın olsun. Züleyha bacım, gözünüz aydın olsun. İki tarafında düngüller, gözleriniz aydın olsun. Allah çift kocaltsın. Allah 100 yaş ömür can sağlığı versin. Sizden de bir güzel sözler bekleyeriz. İki baht. Alo. İkisi bahtlı olsun. Allah bir yastıkta kocaltsın. Her vakti emre toy olsun, iş olsun. Kızım bahtlı olsun. Türkiye'ye gider. Şimdi neydi? Allah hayırlı ömür, hayırlı iş. Yolları hayırlı olsun. Her vakti iyi olsun. Düngürler geldiklere razı olsun. Benim kızım Safiye kızım bir tane kızımdır. Ne diyeyim Sofa? Sen bilirsin beni papa. Her vakti ben seni поддерживал, şey derdim. Oraya giden yerinde hayırlı olsun. Hayırlı baht nasip etsin. Ey oluz, ey oluz. Çerli çocuklu oluz. Ama gelende şey olsun. Alkışlar gelsin güzel babamıza. Biz kanıyoruz ki ne demektir kız köçürmek, oğlan evlendirmek. İki tarafında gözü aydın olsun, mutlu olsun. Bir söz. Cemaat hoş geldiniz. Hep bizden Allah razı olsun. Bu iki çiçekleri de Allah-u Teala ahırlarını hayır etsin. Bir yastıkta kocaltsın. Düngürlerden de Allah razı olsun. Bəxtli olun, çəlli çocuklu olun. Hep bizden Allah razı olsun. Sağ olun. Düngüllüğünüz 1000 yıl olsun. Allah iki çiçeği mutlu etsin. Bir güzel oyun gelsin ana babadan. Canım kızım Clara. Can. Bir güzel oyun. Gel. Hey. Ha, ha. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı peri, ne güzel gamzeleri, canım kızım. Sen her şeyden ödersen, arzulara ödersen, güzel günler görersin, canım kızım. Aynanda durursan, gözümün nurunsa, seni Allah korursun, korursun canım kızım. Zulümlerin ürüsün, gül yalanın gülüsün, bağlan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Can kanalı. Поддерживаем, поддерживаем. Büyüdüm göremedim, saçlarım göremedim, al yüzlü gül yüzlü canım kızım. O Canım kızım, zulümlerin ürüsü, gül yananın gülüsü, baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Can Kamal benim. Aleyhine. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı peri, ne güzel gamzeleri canım kızım. Sen her şeyden ötesen, arzulara gidesen, güzel güller görersin canım kızım. Aynanda durursan, gözümün nurunsan, seni Allah korusun, korusun canım kızım. Zulümlerin ölüsün, gül yananın gülüsün, baldan da şirinsin, şirinsin Safiye kızım. Gel. Maşallah. Ay, Çağırın meleği, hey gedin yeleği. Çağırın meleği, gedin yeleği. Mübarek olsun ağa beyim gelme güveyi. Mübarek olsun ağa beyim gelme güveyi. Çağırın meleği, gedin yeleği. Çağırın meleği, gedin yeleği. Mübarek olsun ağa beyim gelme güveyi. Mübarek olsun anamcan gelme güveyi. Canım canım, can daldı buna. Çağırın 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 meleği, gedin yeleği. Çağırın meleği, gedin yeleği. Mübarek olsun ağa beyim gelme güveyi. Mübarek olsun anamcan gelme güveyi. Sağ olun, Allah razı olsun. Tabii ki bugünkü belə güzel gece, qıda gecemizde bizimle beraber bizim sanatçı kardeşlerimiz Rustam Şamoyev, Ezel, Энвер Лезгиев и Ахмед, конечно же. Allah sizden razı olsun. Всегда, что были на свадьбе. Радовали нас, конечно же, наш оператор. Лучший из лучших. Сам Камал Видео, лучший оператор города. Вообще супер. И Расул Фото. Allah eski kulumuzu vermesin Lara, kardeşlerim. Новая Тургенская звезда, не забывай, Муратик. И Мурат, конечно же. И с вами, конечно же, я, Клара. Allah herkesten razı olsun. Saydınız, geldiniz. Xeyirli qına gecələrini, toylarını paylaşmaya bizim Malik kardeşimizin, Züleyxa bacımızın. Allah herkesin kapısında belə toy düğün nasip etsin. Allah eskikliğinizi vermesin. Söz veriyoruz əmilərinə. Murat əmisi, bibiləri və Murat əmisi. Hoş geldiniz. Bir iki söz sizlerden de bekleriz. Buyuruz Murat əmisi ilə bibiləri. Can bibi, can sana kurban bibi. Can bibi, can sana kurban bibi. Bibiləri, Bibi bibi bibi, can bibiləri. Fərida bibisi, Güləsər bibisi, Əzizə bibisi и Murat əmisi. Hoş geldiniz. Gözünüz aydın olsun. Allah sizin de kapılarınızda böyle toy düğün nasip etsin. Bir iki söz de sizden tabii ki bekleriz. Cemaat, safa geldiniz, hoş geldiniz. Safiye, Polat, bugünkü toyuz hayırlı olsun. Ne diyeyim Safiye kızım, bugün doğulan günündür, doğulan günün kutlu olsun, sağ selamet ol, bəxtli ol, dalli bulaqlı ol, kelli çocuklu ol. Allah düngürlere de xeyirli düğünler nasip etsin onlara da. Gittiği yollarınız xeyirli olsun. Uzak yol gideceksiniz. Bəxtli olun. Aba, Malik, Züleyha, toylarıñız hayırlı olsun. Bilal, Yıldız, siziñ de toylarıñız hayırlı olsun. Safiye canım, saña can sağlıq, beht, Alla behtli olasıñ, çelli çocuqlı olasıñ, er eyilıqlara nasip olasıñ. Bizden uzaq kedersiñ, seni Alla şirin közünden körsetsin onlara. Ey kelin olasıñ onlara, nasıl ki onlar iştiyir. Safiye canım, Polat canım, toyuñız hayırlı olsun. Bugünki день рождения ñ hayırlı olsun. Ne deyik, düngürlerniñ de közü aydın olsun. Melik, siziñ de közüñiz aydın olsun. Sofa, er kes saña eyilıqlar желать eter. Biz de saña onı dileyeruk. Behtli ol, talali ol. Kettiği yerinde şirin körsetkeniñ. Ey kelin ol. Safiye, Polat, toyuñız hayırlı olsun, behtli oluñ, Alla sizi bir yastıqta qocaltsın, naki dilek dileyerse dilekleriñiz qabul olsun, ne deyim, sağ oluñ, var oluñ. Siz de sağ oluñız, emisi Murat, bibileri, Alla razı olsun. Bir güzel foto на память. Bir güzel şarkı da gelsin emilerine, bibilerine. Bibi, bibi, can bibi. Yoq, can saña qurban bibi. Bu yani от себя я говорю. Alla bibilerin, emilerin, dayıların, halaların eskikligini vermesin. Can, can. Танец. От племянников звучит музыкальный подарок. Gulam Jizra Mudane, Gulkanam Kurdistane, Gulkanam Kurdistane. Gulamın gulam erdine, Serhildana Nusibine, Serhildana Nusibine. Gulam Jizra Mudane, Gulkanam Kurdistane, Gulkanam Kurdistane. Gulamın gulam erdine, Serhildana Nusibine, Serhildana Nusibine. Gundino varin dilane, ve govendu serhildane. Ay ay, Rujlebiyen Kurdistan, Şevqa Xwedaya cihane. Gundino werin dilane, Bi govendu serhildane. Vay vay, Rojlebiyen Kurdistane, Şevqa Xwedaya cihane. Canım. Eve karker Kurdistan ve xalas kir meşgurane. Xalas kir meşgurane. Geç xort daykane ber xwadan serhildane. Ber xwadan serhildane. Eve karker Kurdistan ve xalas kir meşgurane. Xalas kir meşgurane. Geç xort daykane ber xwadan serhildane. Ber xwadan serhildane. Gundino werin dilane, Ve govendu serhildane. Vay vay. Rojladiye Kurdistane, Şevqa Xwedaya cihane. Gundino werin dilane, Ve govendu serhildane. Oy oy. Rojladiye Kurdistane, Şevqa Xwedaya cihane. Çek. Maşallah, maşallah. Ve tadiya hale hoş بدن ملا ازاد usul khane şale zud mecid abe zendar Hatuna Gudar khadiyade, Dora geri medade, Şimik darik daygade Daygade kurbanate. Sanki işte Can aldı bura Daygade kurbanate Lulu kuro lulu kuro Armaca kantuneme Dibin daran kurmem. Şimgele kişinle bu, zivingle girkünle bu, Hele sari biriye, darku bala haliye, Gamli baviye Şurmet ali haliye, lele kurbana halibi, Lolo kuro lolo kuro. Lulu kuro lulu kuro Sağ olsun emileri, day, bibileri. Şimdi de sıra geldi güzel. Dayısıyla halalarına, halasına. Hala demek ana demektir. Halaları, dayıları buyuruz. Bir güzel sizden de söz bekleriz bizim Safiye gelinimize, kızımıza, Polat damatımıza. Halaları, dayıları buyuruz. Halaları, dayıları buyuruz. Hoş geldiniz halaları, dayıları. Gözünüz aydın olsun. Allah sizin de kapınızda böyle toy düğün nasip etsin. Sizden de bir Hoş geldiniz, safa geldiniz. Safiye, Allah hayırlı etsin. Çift kocalasız. Allah uzun ömür versin size. Vaktiniz hayır olsun. Allah razı olsun toya gelen insanlardan, cemaattan. Safiye kızım, bəxtli olasın. Can sağlık. Allah eniştemizden çift kocalasın Safiye. Giden yerinde de bizi utandırmayasın. Allah seni başa boya çıkardanlar etsin, zürriyatlı etsin. Can sağlık sana Safiye. Ne diyek? Allah çift kocalsın. Töremeli olun. И всего-всего самого хорошего. Счастливы будьте, и все самое главное. Присоединяемся к этим словам. София, желаю счастья, любви, семейного благополучия, всех благ. Всех благ тебе и твоей семье будущей. Много-много детишек. Allah bəxtli etsin. Sağ olsun dayıları, halaları, bir фото güzel на память. Софа, ты самая счастливая, родная моя. Halan, dayın, əmin, bibin, herkes gelmiş. Даже bile can ciger gelmişler. Herkesten Allah razı olsun. Красивый танец от Рустама Шамоева. O merdelin merdeli eşine koymaz gelin. Gelin ziyar ellere mal olsun hazırdır. O merdelin merdeli eşine koymaz gelin. Gelin ziyar ellere mal olsun hazırdır. Can Rüstem amca. Can. Gurbet eli dolandım, seni aldım sandım. Dediler gelin oldu, yandım ateşe yandım. Dediler gelin oldu, yandım ateşe yandım. O berderi berderi eşine koymaz gelin. Gelin siyah eller, dal olsun hazır deli. O berderi berderi eşine koymaz gelin. Gelin siyah eller, dal olsun hazır deli. La tara la tara leble gulelini, la tara la tara şerbet şirine bakın. Ahmet'e buradan leble gulelini, Ahmet'e buradan şerbet şirine bakın. Havların dilanı leble gulelini, Ahmet'e buradan şerbet şirine bakın. La tara la tara leble gulelini, la tara la tara şerbet şirine bakın. Canca. Oyna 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 gel oyna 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 gel oyna oyna oyna. Sen. Sağ olsun. Sağ olsun, Alla razı olsun. Bizim Safiye gelinimiz va damatımız älâ ayaqta tur ermişler. Мы про них совсем забыли. Söz veraq, oturttıraq, bizim böyüklerimiz var, nenesine. Söz qaynatasına, güzel gelinimizinen damat beyimiz ayaqta qalmış. Biz ep-epine unutmışıq onları, oturttıq. Oğlum, qızım, otura bilirsiz. Közüz aydın olsun. Alla ne dilegiz varsa qabul olsun. Otura bilirsiz. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Bu iki çiçegi de böyle qızız, oğluz kimi zatı seversiz. Ey insanlar görünirsiz. Alla eskükluğuzu vermesin. Tabi ki, size de söz verecem. Canım, otura bilirsiz, damat Polat inen Safiye qızımız. Şimdi söz veriyoruz Züleyha bacınıñ emilerinen bibilerine. Züleyha bacınıñ emileri ve bibileri. Buyurız, geliz bir güzel sözler sizden de gelsin tebrik sözleri. И я еще раз попрошу вас, canlarım benim, yani hep biz bana bir ana, baba, bacı, qardaşsız. Çoq sağ oluñız. Emileri Züleyha bacınıñ, emi bibileri. И, пожалуйста, çocuqlarıñızı da yanıñızda tutsañız, ele iyi olur ki, ortalıqta чтоб не бегали. Hoş geldiz, sizden de bir-iki söz bekleriz. Tamada sağ olsun, muzıkantlar sağ olsun, oğlanlar sağ olun. Eyvallah, çalıyırsız. Alla er qapıya bile güzel toylarnı etsin. Züleyha, Malik, enişte, közüz aydın olsun. Yıldız, Bilal, sizlerniñ de közüz aydın olsun. Alla hayırlı etsin. Alla er qapıya böyle güzel toylar nasip etsin. Köy şadlığınen yaşasınlar. Bilal, Yıldız, sofamızı size amanat ediyoruz. Dünen idi bir küçük çocuklar geziyirdiler. Polat edebiliyoruz. Qapımız da büyümüştür. Sofada zatı küçük. Bugün zaman tez geçti, vaqıt tez geçti. Bugün yetiştiler inşallah. Kendi yuvalarını quruyurlar. Alla ketti yerinde utandırmasın. Malikcan, sağ ol. Toyuñ güzel geçir, eyvallah. Alla her qapıya böyle güzel toylar nasip etsin. Giden çağda eger görüşmesek, Alla hayırlı yollar versin Yıldız. Selam söylersiz hepsine orada. Malik enişte, Malik enişte, Züleyha, Allah toyuñıznı hayırlı etsin. Allah er keşniñ qapısında böyle toylar nasip etsin. Qıznıñ yolu da Allah açıq etsin, hayırlı etsin. Bilalnen Yıldız'ın da toyunı Allah hayırlı etsin. Sağlıq, selâmetlerinen ulaşırız Türkiyeye. Allah hayırlı yollar versin size. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Melik enişte, Züleyha, Yıldız, Bilal, köz aydın olsun, Alla hayırlı etsin toyuñıznı. Sağ oluñız, Alla siziñ de eskükluğuñıznı vermesin, her zaman siziñ de qapıñızda böyle toy, dügün, hayırlı işler nasip etsin. Bir güzel şarkı gelsin bizim güzel bibi emilerimize. Поддерживаем, поддерживаем. Yetişmene sevgilim. benim cananım, sensin gülüm dermanım, sensin benim cananım, sensin benim cananım, sana kurban bu canım. Hey dağ başı gazali, güzelleri güzeli, serzenişi ezeli, yetişmeler sevgili. Dağ başı ezeli, güzelleri güzeli, serzenişi ezeli, yetişmeler sevgili. Can Rustam Şamoy. Sağ olsun Kamal kardeşim. Uça bir adam. Güzellerin güzeli sen, kara gözü kamile, sen aşkının ezelisin, şirin sözlü kamile. Güzellerin güzelisin, kara gözü kamile, sen aşkının ezelisin, şirin sözlü kamile. Çal! Çal! Güzelini süzme gel, yüreğimi üzme gel, süze süze gezme gel, kara gözlü kamile. Gözlerini süzme gel, yüreğimi üzme gel, süze süze gezme gel, kara gözlü kamile. Gözlerinin güzeli sen, kara gözlü kamile, sen aşkının ezelisin, kara gözlü kamile. Güzellerin güzeli sen, kara gözlü kamile, sen aşkının ezelisin, şirin sözlü kamile. Güzellerin güzeli sen, kara gözlü kamile, sen aşkının ezeli, şirin sözlü kamile. Güzellerin güzeli sen, kara gözlü kamile, sen aşkının ezeli, şirin sözlü kamile. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. İyi, gene de demek isterim. Sağ, sol tarafımızda kimin elinden ne gelirse bizim güzel iki çiçeğe, конечно же, подарки. Sol tarafımızda. Şimdi de oynayır Züleyxa bacımızın halasıyla dayıları. Züleyxa bacımızın halasıyla dayıları buyuruz. Bir iki söz sizden de bekleriz. Bundan sonra da bar olacak. Govan. Halaları, dayıları buyurun. Sizi o kadar yol getirdim, özür dilerim. Allah eskikliğinizi vermesin. Seyda halası buradaymış. Seyda halası, sizi de bekleriz. Hem cuma, 3 aylar. Bunlardan en bəxtlisi çətin ki olabilir. Niye desen, bu güzel günlerde это первый раз такое бывает. Allah bəxtli etsin. Allah benim ana babam kimi yaşatsın. Onların güzel ömründen, onların güzel yaşayışından versin. Sofya canım, çok iyi, güzel, mutlu yaşadılar. Nenen, babası, anası. Elə də sizə diləyirəm yavrum. Zürriyyətli olasınız, hörmətli olasınız. Nə qədər sevsən, o qədər sevilirsin yavrum. Anan kimi gəlin olasın. Hörmətdə, rəğbətdə bulunasın. Nə deyim, çift qocalın, ən gözəl, xeyirli zürriyyətlərdə versin, əməqizi də ziyana verməsin. Nə o tərəfin, nə də bu tərəfin. Amin. Toyuz hayırlı olsun. İki tarafının da Allah hayırlı ömür versin ve çift kocalasız, çelli çocuklu olasız. Kadirli, kıymetli. Sağ olun. Hadi sen de. İşte Züleyha Allah kızın bahtlı etsin, çelli çocuklu etsin, mutlu olsunlar. Sen de. Dayı тоже присоединяется к нашим словам. Vallahi halal olsun halaları. Dayıların yerine de söylediler, kendi yerlerine de. Allah eskikliğinizi vermesin. Bir güzel oyunda sizden bekler. Bir foto на память. Давайте сюда. Canca. Hey! Can. Anam anam canım anam Cennet kokulu ana Yanımda olmaz ise Hem giderim de ben yanam Anam anam güzel anam Cennet kokulu ana Yanımda olmaz ise Hem gider de ben yanam Can Murat Hu, ha. Ana gibi yar olmazmış, ana gibi dost olmazmış. Beni birden o ağladı, derdine ben yanardım. Anam anam canım anam, cennet kokulu anam. Yanımda olmaz ise hangi dertlere yanar? Anam anam canım anam, cennet kokulu anam. Yanımda olmaz ise hangi dertlere yanar? Maşallah. Hayat sana gülsün ana, senin için bir ben yanım. Sen yanımda ol yeter, yanımda ol yeter. Anam anam güzel anam, cennet kokulu ana. Yanımda olmaz ise hangi dertlere yanar? Anam anam canım anam, Cennet kokulu ana. Yanımda olmaz ise hangi dertlere yanar? Yaşasın davullar. Ana gibi yar olmazmış, ana gibi dost olmazmış. Beni birden o anladı, derdime de yanadı. Anam anam Canım anam, cennet kokulu ana. Yanımda olmaz sen hangi dertlere yanar? Anam anam canım anam, Cennet kokulu ana. Yanımda olmaz sen hangi dertlere yanar? Ay cana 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 kurban olayım sana. Senin o bakışların koydun beni divana. Ay cana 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 kurban olayım sana. O senin bakışların koydun beni divana. O senin bakışların koydun beni divana. Ay sağ oluz, sağ oluz. Şimdi de bir güzel bar gelsin. Ben biliyorum, Daldı недалеко от меня, и они танцуют супер гованд. Toyuzda oldum, gördüm. Çok güzel oynuyorsunuz. Так что не подводите меня. Govand! Güzel bar gelsin bacı kardeşlerimize, gelinlerimize, kızlarımıza. Bir güzel govand Rüstem kardeşimizden. Biraz Daldı bulak, tamam. Se, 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 se. Hadi, hadi. Ha, ha. Ay malverano iskonkra sulamda şu diskole. Malverano iskonkra sulamda şu diskole. Dinele dinele dinarame Hey! İşte me lele meşku varane Gavrele rindele hevalame Mala barkilele çune sozana Dinele dinele dinarame Koşti me lele meşku varane Gavrele rindele hevalame Şöyle! Gavrele, rindele, hevalame Dünyaya, heyhaya, esi bimrim tünmini Şicara, şavirveş, esrane varini Dünyaya, heyvaya, esi bimrim tünmini Şicara, şavirveş, rondgaline varini Ay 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 şüme Ahmet lele seni gomendi vaylo şüme Ahmet lele seni gomendi vaylo Keşik deli selele seni dilani vaylo Keşik deli selele seni dilani vaylo Şüme bir dile lele seni gomendi vaylo Keşik deli selele seni dilani vaylo Ahmet deli selele seni gomendi vaylo Serdan sericiyan bel xudan namazında Dengin kurtan hoşdemin hele dengini geçi dilova Serdan sericiyan bel xudan namazında Dengin kurtan hoşdemin dengini geçi dilova Serhudan, berhudan, serhudan şiyane Berhudan şiyane, serhudan şiyane Değil mi? Serhudan, berhudan, serhudan şiyane Berhudan şiyane, serhudan şiyane Şan! Ramusane karimeye peşvaşun armancame Kurdistan lehimyadeye çoğu bilir came Serhudan, berhudan, serhudan şiyane Berhudan şiyane, serhudan şiyane Şervano, gezyadaki kurban Bugüne ili dolan Bir desti khud mejano Şervano, şervano, şervano Şervano, gezyadaki kurbano Bugüne ili dolan Bir desti khud mejano Şervano, şervano. Gewra min kanî lêlê. Durma tey dilêm kedê, durma tey dilêm kedê. Vay vay rinda min, rinda min çavreşa min. Vay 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 rinda min, şîrîn û bermaliya min. Çan kaman gidiyor. Harbıcı Rasul Bot. Hadi la. Çan. Koçari koçari daldı bulat. Ha ha. Çan daldı bulat. Ha cinani cinani, geçin vara dilane. Ha cinani cinani, geçin vara dilane. Hayrana cirana xwem, Kurbana cirana xwem, heyrana cirana xwem, kurbana cirana xwem. Hey, Can Murat Durgin. Ha cinani cinani, Murat vara dilane. Hayrana Cirana xwem, kurbana cirana xwem, heyrana cirana xwem, kurbana cirana xwem. Şere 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 yülün meydanı şere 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 sübin meydanı şere Rasli xe şev vegere îro meydanê şere Şevlê xe rast vegere subên meydanê şere Şer şeri mevrumiya Şere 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 Şer şeri mevrumiya Îro meydanê şere Merhaba singiya Ak şere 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 Şirdi geldi yanavcıya Subên meydanê şere Ak şere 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 Îro meydanê şere Ak şere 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 Subên meydanê şere Rast ne kadar şem begere Yülün meydanı şer Şem ne kadar rast begere Daldı bu geçere Ay maşallah. Vallahi bugün ayna sabah açan oynayırdınız maşallah. Aferin sizlere. Ee, bugün bizim Safiye kızımızın doğum günüymüş. Hem kına gecesi hem doğum günü. Allah yaşın hayırlı etsin. Sofacığım. Tabii ki şimdi söz veriyoruz düngüllerimize. Bizim güzel, hürmetli, kıymetli düngüllerimiz. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Gözünüz aydın olsun. Size de bir iki söz. Sizlerden de bekleriz. И, конечно же, от жениха он привез Турции для своей прекрасной. Невесты. Подарок. Мы посмотрим. Ne gözüz aydın olsun. Allah çift qocaltsın. Yine böyle toylar qapızdan nasip etsin. Selamun Aleyküm aziz cemaat. Hep bizim kapımızda böyle hayırlı günler olsun. En kötü günümüz böyle olsun. Allah iki çiçeği bir yastıkta kocalsın. Oğlum kızım olsun. En niyatınız varsa Allah kabul etsin. Niyatlarınızı kabul Aziz misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle günde için çok teşekkür ediyorum. Allah'tan razı olsun inşallah. Ben e, bugüne kadar gözümde oğlum, küçücük bir oğlumdu. Büyüdüğünü bugün fark ettim. Rabbimin böyle güzel güne bizi nasip ettiği için çok teşekkür ederim Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim iki güzel yavrumu da bir ömür mutlu etsin inşallah, bəhtli etsin, zürriyatlı olsunlar, imanlı olsunlar inşallah. Biz uzun yoldan geldik. Sizlere Türkiye'den büyük büyük selamlar getirdik. Hepinizden Allah razı olsun. Kınamız, düğünümüz hayırlı, uğurlu olsun inşallah. Çok sağ olun. Sağ olunuz. Allah eskikluğunuzu vermesin. O kadar yol gelmişsiniz. Allah hayırlı yollarınızı nasip etsin. Gene de Tabii ki eniştemizin hediyesi varmış. Güzel bizim e, gelinimize Safiye, Safiye canım seni ortaya alalım. Enişte de kendi hediyesini sana лично сам пускай отдаст. Geliz. Bir şarkı şey, Rüstem kardeşim медленный ha, фото на память. Эбле, dur. Давайте поближе. Фото на память, пожалуйста. Gelin oldu gelin kızı Yanında olan mübarek. Gelin oldum gelin kızı Polat yanında mübarek. Sağ olun, sağ olun. Софочка, я тебя поздравляю с днем твоим рождением. Желаю долгих лет жизни, здоровья. Самое главное. С днем рождения семьи, с вашей свадьбой поздравляю. Чтоб по жизни вместе шли, вам от всей души желаю. В этой жизни поддержите вы друг друга на пути. И всегда вы это знаете, к счастью, легче так идти. Mutlu olsunlar bizim çiçekler. Bizim damat beyden de hediyesi var. Güzel Safiye kızımız için. Damat bey, Polat bey. Buyuruz hediyesini takabilirsiniz eline. Altın yüzük müdür? O der ki tek taştır ama benim yanımda çift taştır. Allah çift kocalsın bu güzel tek taşı. Mutluluklar dilerim. Aha şimdi tek taş olmadı. Çift oldu. Alkışlar gelsin. Bir gözelde ikisinden ben kendim de liçna isterim oynasınlar. Bir güzel muzika gelsin bizim güzel gelinlerimize oynasınlar. Gel şabaş, gel yavaş yavaş. Bir güzel muzika gelsin. Kerca Anasının güzel kızı Ay gelin. Babasının gökşen kızı Ay gelin. Kaldı bulakın yıldızı Ay gelin. Ay gelin. Anasının. Babasının güzel kızı. Ay gelin Babasının gökşen kızı. Ay buke Akıskanın yıldızı. Ay buke Ay gelin. Gülüşün canan gibi, bakışın ciran gibi, gülüşün canan gibi sen. Sardım bütün dünyayı, kalplerin sultan gibi, gönlümden sultan gibi sen. Sardım bütün dünyayı, ellere sultan gibi, gönlümden sultan gibi sen. Anasının güzel kızı, ay gelin, babasının gökçe kızı, ay gelin. Türkiye'nin yıldızı, ay gelin, ay gelin. Anasının güzel kızı, ay gelin. Babasının gökçe kızı, ay gelin. Hafızkanın yıldızı, ay gelin, ay gelin. Maşallah. Canı canı. Bayaz gibi sen eline gelinim gelinim, kına yakırsan eline gelinim gelinim. Bayaz gibi sen eline gelinim gelinim, kına yakmışsın eline gelinim gelinim. Baldızına bacı diye, kaynına kardeşi diye. Baldızına bacım diyer, kaynına kardeşi diye. Hayatta yoldaşı diyer gelinim gelinim, hayatta yoldaşım diye gelinim gelinim. Maşallah maşallah bizim gelin. Sevinç gelsin gözümüze gelinim gelinim, hayat gülsün yüzümüze gelinim gelinim. Baldızına bacı diye, kaynına kardeşim diye. Baldızına bacı diye, kaynına kardeşim diye. Hayatta yoldaşım diyer gelinim gelinim, hayatta yoldaşım diyer gelinim gelinim. Canı canı. Bayaz gibi sen eline gelinim gelinim, kına yakmışsın eline gelinim gelinim. Bir gün beden işin zaman gelinim gelinim, kaynana dur sana anam gelinim gelinim. Baldızına bacı diyer, kaynana kardeşi diyer. Baldızına bacı diyer, kaynana kardeşi diyer. Hayatta yoldaşı diyer gelinim gelinim, hayatta yoldaşı diyer gelinim gelinim. Sağ olun sağ olun maşallah. Baldızına bacı diyer, kaynana kardeşim diyer. Hayatta, hayatta yoldaşım diyer gelinim gelinim, hayatta yoldaşım diyer gelinim gelinim. Ay maşallah bizim cahillere. Ama tabii ki düngüller sizi de oynatmak istiyorum. Sizde bir dans isterim sizden. Evet, tabii ki Düngür Yıldız bacımız geldi. Yıldız bacımızın hediyesi var. Yani süt ahı anasına getirmiş. Züleyha bacım süt ahı size, yani Yıldız bacımız. Türkiye'den gelmiş bu. Türkiye'den geliz bu. Damat bey mi takacak? Tamam. Трогательные моменты. Alkışlar gelsin, yüzü sağ olsun düngüller. Maşallah, maşallah. Maşallah. Halal olsun düngüller. Şimdi de sizden bir Yani dans yapabilir. Bilirim Türkiye'de de oynuyorlar çok güzel dans yapıyorlar. Так что bizim düngüller için bir güzel şarkı gelsin Rüstem kardeşim. Canım kızım olsun diyelim. Canım kızım, balım kızım, malım kızım, devletim kızım bu şarkı gelsin. Düngüller buyuruz. Düngüller, Pacoşka. Burada da var düngüller. Bak şekeri, büyümüş nazlı beri, ne güzel gamzeleri canım kızım. Sen her şeyden ötesen, arzulara yetesin, azından gülümü canım kızım. Aydan da durursan, göğsümün nurursan, seni Allah kurulsun, kurulsun canım kızım. Zülümlerin gülüsün, gül yanağın büyüsün, baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Büyüdün göremedim, saçlarım göremedim, al yüzlü gül yüzlü canım kızım. Sen her şeyden ötesen, arzulara yetesen, al yüzlü gül yüzlü canım kızım. Aydan da durursan, gözümün nurursan, seni Allah kurulsun, kurulsun canım kızım. Zülüflerin gülüsün, gül yanağın büyüsün, baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı beri, ne güzel gamzeleri canım kızım. Sen her şeyden ötesen, arzulara yetersen, güzel güller gülersin Clara kızım. Aydan da durursan, gözümün nurursan, seni alan kurulsun, kurulsun canım kızım. Zülümlerin gülüsün, gül yanağın büyüsün, baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Büyüdün göremedin, saçların öremedin, al yüzlü gül yüzlü canım kızım. Oldun geldin yaşında, yat kalacak başında, ne güzel gamzeleri canım kızım. Aydan da durursan, gözümün durursan, seni Allah kurulsun, kurulsun canım kızım. Zülümlerin yüzü, gül yanağın büyüsü, baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Yar gözlerin cenadır, bakışların yamanır, al gerdanda dolanır, beni öldürer esmer. Yar gözlerin cenadır, bakışların yamanır, al gerdanda dolanır, beni... Maşallah valla ne güzel dans yapıyorsunuz ya. Yani Türkiye'de öğrendiniz geldiniz. Çok sağ olunuz. Allah esküklüğünüzü vermesin. 1000 yıl düngürlük beraber nasip etsin. Hele gene çok dans yapacağız. Yeni başlıyor şey. Seni güzel gelinimizi yerine alalım. Tamam mı? Kardeşimizin dayı, bibi, emi, hala, ne ki can ciger, dost, akraba, ballı bacı, Zeycan bacı, Maral bacı, Gülnara bacımız, Aslı bacımız, Dilara bacım, seni davet ediyorum, çık. Çıkız bir iki söz söylemeye. Malik kardeşimin dayı, bibi, emi, hala, ne ki can, ciger, hepsi buyursun bir iki söz söylemeye. Naim Apo, Leyla bacı, где наша Leyla bacı, Aslı bacı, Ceycan bacı? Buyuruz. Naim apo. Bacı, ballı bacı zat. Dilya. Malik, Züleyha göz aydın olsun bizim. Allah gittiği yerde çift kocalsın. Türkiye kimi yere gidir. Şimdi Türkiye'den de bundan selam, bundan da selam olsun Türkiye'ye. Şimdi sen çok hürmetli gelin ol kızım. O kadar ki onda Türkiye'nin halkını şaşırt. Çok hürmetli gelin ol. Hürmetli gelin olsan o evin sevgili gelini olursun. Ha, ondan başka ne diyeyim? Can sağlık versin. Kelli çocuklu olasınız. Her iyiliğe ulaşasınız. Maybi, Züleyha, Melik, Düngüller, gözünüz aydın olsun. Allah her eyluklar kapısına getirsin. Sofa canım, enişte, bəxtli olun, talali olun. Birbirinizi sevin, hürmet edin. Birbirinizi, ana babayı sevindirin. Hürmet edin ana babaza. Bəxtli olun. Maybi, Züleyha, Melik, toyuz hayırlı olsun. Allah ikice elli bəxtli etsin. Allah öbürlerine de bulaştırsın. Hep evlerinizde bile toylar olsun. Зуля, Малик, toyuz hayırlı olsun. А молодым я желаю счастья, здоровья. Просто будьте счастливы. Hadi düğünler, toyuz hayırlı olsun. Oğlan tərəfə deyir. Qızımıza iyi baxız. Uzaq gedir. Qızımın dəsküdülüyüm olsa, şeyi olsa qızımıza iyi baxız. Ha, ne diyeyim başa? Желаю счастья, здоровья. Dilara dedi ki yanımda, ben de bir iki söz diyeyim kendimden. Так что поддерживаю. Поздравляю вас с днем вашей свадьбы. Счастья, здоровья вам, всего хорошего. Софочка, с днем рождения тебя. Самое главное, вам желаю мягкой посадочки. Sağ ol Dilara'm, sağ ol. Так, bayaq dedi ki, əmisi, dayısı ki, qızımıza ey baxız. Ailədən görükür ki, çox ey insanlardır. Ha, tanımıyorum ama ki. Allah axırlarını xeyir etsin. Самое главное, can sağlıq dilərim. Bir oyun da gelsin bizim Ballı bacı, Zeycan bacı, Leyla bacı. Dilara, мы с тобой станцуем. Bir güzel şarkı gelsin. Gel. Can can. Ey güzeller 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 Gerdana gül güzeller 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 Can, Can Kamalvinho. Kızlar oynayan güzeller güzeller Alaya da doymayan güzeller güzeller Sonra da gelenleri güzeller güzeller İçimizde oynayan güzeller güzeller Oy güzeller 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 Gerdana gün güzeller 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 Oy güzeller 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 Gerdana gün güzeller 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 Canı canı. Dağlar yeşil boyandı güzeller güzeller Bülbül bağda uyandı güzeller güzeller Sonra da gelenleri güzeller güzeller İçimizde oynayan güzeller güzeller Oy güzeller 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 Gerdana gül güzeller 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 Oy güzeller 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 Gerdana gül güzeller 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 Her kuş yuvasına uçar Yüreğimiz olmuş neçer Garip olsa bundan geçer Sağ olsun bak. arkadaşlar. Selam olsun, selam olsun Türkiye'ye selam olsun. Hey! Selam olsun, selam olsun Bizden size selam olsun. Can istem kardeşim. Can kafeste durmaz uşak Dünya yalan konak geçer. Dilan, Dilan, aklına sevra Dilan. Dilan, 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 aklına sevra Dilan. Dilan, Dilan, aklına sevra Dilan. Dilan, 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 aklına sevra Dilan. Maşallah sağ olunuz, Allah razı olsun. Allah eskikliğinizi vermesin. Emisinin oğulları, kızları, gelinleri, Şamil Bey, Mehmet Bey, Şayo Bey, çıkız. Bir iki söz sizden de isteriz. Melik Züleyha göz aydın ola. Ev, evizde evizde toy kutulmasın. Her vakit evizde toy olsun. Hele iki oğlan var. Karosi onlara. Onlar evlensinler. Tek evizde toy olsun. Düngürlerin gözü aydın olsun. Düngürlerden Allah razı olsun. Ee, Sofa canım her iyiliğe yetesin. Ee, dünyadaki her tatlılığı gör, her güzelliği gör. Kızım, Allah yolun açık etsin. Sağ git, selamet gel, bizi unutma. Allah her iyiliğe yetirsin. Музыканты, Rusya. Rahmet большой, брат. Allah razı olsun. Zorsuz. Allah sizi de her iyiliğe yetirsin Rusya. Sağ olun sizinle beraber. Melik dayı, Züleyha bacı, toyuz hayırlı olsun. İki tarafında, iki tarafında güzel aydın olsun. Bacımızın giden yeri iyi olsun, nur olsun. Her vakti evizde iyilik olsun. Her vakti iyiliğe yığılaq. Melik Züleyha gözü aydın olsun, düngürlerin de gözleri aydın olsun. Allah herkesin kapısının önüne böyle iyilikler nasip etsin. Ee, kızımızın Safiye giden yerin hayırlı olsun. Ee, Celli çocuklu binali. Ee, Allah yolunuzu açık etsin. Kamal, Kamal. Allah senden de razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olunuz, Allah eskikliğinizi vermesin. Bir güzel oyun kaydası da gelsin bizim kardeş bacılar, yani emileri, dayı, bibi. Çıkız oynayız, bir güzel şarkı Oydağlar gelsin. zakaz verdiler. Can can. Oy dağlar, yaşım dağlar, dumanlı içim dağlar. Gün oldu, devran döner, ağlayan bayram ile. Oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, can dağlar, oy dağlar, yaşım dağlar, ağlayan bayram ile. Can. Yazlar kuşlar uçan kuşlardan indi Ayrılık var gülüm soldu Can yoldaşın denizin taşlardan indi Ölümlerde gülüm soldu Anam bacım arkadaşlardan indi Zulüm gelip beni buldu Anam bacım arkadaşlardan indi Zulüm geldi beni buldu Oy dağlar, yaşın dağlar, dumanlı içim dağlar, gül oldum, yavran döner, ağlayan bayram ile. Rogede kades mali Verme mali Kades mali Şterabinim Rogede kades mali Verme mali Can tatlılar. Dezmalami çul kuşinem Namrukvarem indibinem Dezmalami çul kuşinem Namrukvarem indibinem Kadezmali şarabin Trogeden kadezmali Ermemali Sağ ol, sağ ol. Şarabin Trogeden kadezmali Ermemali Ay maşallah sağ olun. Şimdi bunda büyüklerimiz varmış. Bilal Bey'in BBC. Ona söz veren büyüğümüzdür. Hem ana yerinde, baba, nene, dede yerinde. Bilal Bey'in BBC Durgen'den. Sakine Bi- Tamam, ilk biz kendimiz gidelim yanına. Gözünüz aydın olsun. Her hem anasız, hem babasız, hem nene, hem dede. Allah eskikliğinizi vermesin. 100 yaş yok, 200 yaş ömür versin. Sizden de bir... He, ne, ne? Cama, safa geldi, hoş geldi. Allah bu, bu iki civanı çift kocasın. Bir yastıkta. Yastık kocasın bunlar kocalmaz. Uzak diğer, yedi ardına, hak tala sahip. Şerefine, tekluketine Allah onlardan razı olsun. Verdiler, çift kocasınlar. Benim de bu kardeşim oğludur. İkisini, kocasın, eskük etmesin Allah-u Teala şeylerin başından, başlarının Bunlar hep olan adli olurlar. Sağ olun, var olun. Allah hepsini çift Valla bir bizim bibimiz o kadar söz dedi ki, наверное, bibimiz до утра стихи учила. Allah eskikliğin vermesin. Başımızın tacısın bibim. Bir şarkı da gelsin bizim güzel bibimize. Ay bibi, can bibi, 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 can sana can bibi. kurban bibi. Can sana kurban bibi, bibi bibi can bibi, can sana kurban Maşallah, bibi. bak Kın ayağın şuraya. başına dolarsa cavan bibi. Kın ayağın başına dolarsa cavan bibi. Gel. Geldim bibi evine, gelin geldi ucağına. Geldim bibim evine, gelin geldi ucağına. Bu toyda bir il gitsin, torun asın kucağına. Bu toyda bir il gitsin, torun asın kucağına. Bibi bibi can, bibi bibi can. Ay bibi gelsin sesi, ezizden bir gelsin. Budur kardeşim balası, sana gurur eylesin. Ay bibi gelsin sesi, ezizden bir gelsin. Budur kardeşim balası, sana gurur eylesin. Can kamal bibi. Ha ha. Bibi bibi can bibi bizde var hazede bibi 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 can bibi bizde var hazede bibi Kın ayakın başına olarsa cavan bibi Kın ayakın başına olarsa cavan bibi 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 can bibi bibi can Yüzünü al olsun bibi canın sağ olsun bibi Nene olasan bibi cavan alırsın bibi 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 can bibi can sana kurban bibi Kın ayakın başına bizde var hazede bibi Can Türkiye. Ay maşallah, Alla eskikliğizi vermesin. Şimdi de söz veriyoruz друзей, как говорится, друзей и денег не бывает много. Malik kardeşimin arkadaşları, друзья нашего брата Малика. Слово для вас. Друзья, Сюда, пожалуйста, друзья. Друзья нашего брата Малика, пожалуйста, сюда. Коллеги, друзья, dostlar, tuvısqanlar. Так что слово для вас. Все такие приятные. Я знаю, что от вас тоже такие же прекрасные, приятные слова будут для наших молодых. Біздің досымыз, сыныптасымыз, класстасымыз ә, Мәліктің үлкен бір қуанышының куәсі болып отырмыз. Өте қуаныштымыз. Барлықтарыңыздың ақ ә, дидарларыңызды көріп, осындай үлкен тойда кездесе берейік. Мына екі жас бақытты болсын. Ә, барған жерінде балдай батып, тастай батып, ә, үлкен бір Мәлікке тірек болсын деп ойлаймын. Аман болсын. Ә, одан бөлек ә, айтатын ә, бір кішкентай ғана шаруа бар. Ә, жаңағы бізде қазақта ә, жақсы сөз бар. Ә, өлі риза болмай, тірі байымайды дейді. Ә, осы әулетте осыдан бірнеше күн бұрын біздің үлкен атамыз ә, о дүниелік болды. Оспан атамыздың арты қайырлы болсын, туысқандар, көрген көрмегендер бар. Ә, сондықтан да ол кісіде де ә, жаңағы Мәлікке, Зүлфияға бүгінгі өзінің тілегін айтып жатқан шығар. Алла алдынан жарылқасын ол кісіні. Ә, енді не айтамыз, ә, өмір жалғаса береді. Ә, сондықтан да мына екі жасқа тек қана бақыт тілеймін, аман болсын, Мәліктің тірегі болып әр уақытта біздің ортамызда жүре берсін, үбірлі шүбірлі болсын. Біз сол Мәліктің үйіне, отбасына, осы Аббасовтардың отбасына тек қана ә, жақсы себептермен, жақсы мүмкіндіктермен келе берейік. Ә, Зүлфия, тек қана енді апа болуыңа тілектеспін. Апа болып, Мәлік екеуің ә, қазақта айтады ғой, боққа шыланып ә, ортамызда жүре беріңдер, ауырмаңдар, тек қана сендердің қуаныштарыңның ғана куәсі болайық. Үлкен рахмет, аман болыңыздар. Рахмет. Может, от вас тоже пару слов? Все. Так что танцуют друзья, Поршила. И подарок. Сейчас, подождите, минуточку, пожалуйста. Ассалаумағалейкум, жастар, бақытты болыңдар. Біз мына жігіттер бір жас болса да, бір жейде бұрын тоздырған браттар ғой, ағаларымыз. Бүгін міне Мәлік ә, көршіміз әрі үлкен ағамыз, соның қуанышына келіп отырмыз. Барлықтарыңа осындай қуаныш ортақ болсын. Мен бір ғана не айтайын, досты таудай бақыт сыйлаймын жастарға. Бірақ таудай бақыт ішінде не бар? Тауға шықсаңдар, басында ақ шың бар. Сол сияқты бастарына көңілдерің ақ болсын. Төмен түссеңдер, қалың қарағай бар. Сол қалың қарағайдай достарың да бәрі көп болсын. Одан төмен түссеңдер, жалғыз аяқ жол бар. Адасқанда постоянно жолдарын тауып өтіңдер. Одан төмен түссеңдер, жігіттер, сылдырлаған су бар, бұлақ. Сол бұлақтан адасқандар бәрі шөлін қандырады. Сол бұлақтай таза болыңдар, жаныңдар, өніңдер, өсіңдер. Ал ассалаумағалейкум, мына құрметті халайық. Мына менің мына Мәлік деген өзімнің досымның, құрдасымның тойына келіп отыр екенсіздер, рахмет. Мына Мәлік деген екеуміз бір партада отырғанбыз, Мәлік екеуміз. Мына Мәліктің қуанышы, мына Мәліктің қуанышы бәрі жақсы. Мына Мая тәтем, самый главный, Мая тәтемнің қуанышы. Мая тәтем, рахмет осындай. Қызын ұзаққа ұзатып отырған екен. Мына жақта қызымыз енді өзіміздің Қазақстанға емес, шетелге кетіп жатыр. Шетелге кетіп жатыр. Мына енді бәрін айтып жатыр бәріміз. Просто шетелге кетіп жатыр. Шетелге кеткенде мына жақта әке шешесі болмайды. Сол жаққа шетелге кеткенде мына күйеу бала шығып алдымызға айта ала ма, шетелге кеткенде қызымызды ренжітпейміз деп айтсын бір ауыз сөз. Қалай қарайсыздар? Күйеу баланы шақырайық. Күйеу бала қайда? Келсін, бізге сөз берсін. Мына жақта өзімнің Мәлік досыма, бауырыма, жеңгеме қызымызды шетелде жүргенде ренжітпеймін деп сөз бере ала ма екен? Күйеу бала қайда? Алақанымда ұстайын деп айтсын. Мына түркше өздеріңіз түсінбегендеріңіз айтыңыздар күйеу балаға. Salam aleyküm. Toyumuz mübarek olsun. Safiye önce Allah'a, sonra bize emanet inşallah. Дұрыс, мына әлем халық, мына өздеріңіз көрдіңіздер, күйеу баламыз сөз берді. Күйеу бала молодец, қолыңды алып қояйын. Давай. Бәрілеріңізге енді былай айтқанда осындай жақсылық, осындай жақсылықта ойнап күліп бәріміз жүре берейік. Рахмет, фото на память, пожалуйста. И есть песня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, халкалай. Танцуют друзья нашего брата Малика. Оба! Жаңбыр, жаңбыр, бәрі мәңгі тұрмайды, сол бір мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. Отқа күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Жаным, мені тап, енді мұнда келмейсің, әттен, әттен қап, сені қалай көрмеймін. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Жаңбыр, жаңбыр, жат, бәрі мәңгі тұрмайды, сол бір мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Жаным, мені тап, енді мұнда келмейсің. Әттен, әттен, қап, сені қалай көрмеймін? Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда, үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Жаңбыр, жаңбыр жат, бәрі мәңгі тұрмайды, сол бір мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда, үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда, үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. А теперь слово komşilerimize. И мы приветствуем соседей. Komşileri, bizim Züleyha bacımla Malik kardeşimizin komşileri ne ki var? Komşi, can. Hoş geldiniz. Allah esküklüğünüzü vermesin. Her zaman böyle komşu, dost, can ciger olasınız. Siz kim? Salam aleyküm aziz cemaat. Malik, Zulya toyuz hayırlı olsun. Üngürler gözünüz aydın olsun. İki tarafınızın da gözünüz aydın olsun. Bu iki çiçek bir yastıkta kocalsın. Kelli çocuklu olsunlar. Nereye gitse de yolları açık olsun. Sağ olun, var olun. May Bibi göz aydın olsun. May Bibi. Malik, Züleyha toyuz hayırlı olsun. Bacımızdır, tarafımızdır, sosedimizdir. Her zaman da öyle güzel çiçek olsunlar. Toyuz hayırlı olsun. Malik emmi, Züleyha toyuz hayırlı olsun. Allah iki çiçeği bir yastıkta kocaltsın. Allah ey ömür gün versin. Her kötü günü bile toyla, kendi halkından gülüp oynayıp geçsin. Yola gidende, uçağında, orada konanda pasatkaları mehki olsun. Ömür günleri iyi olsun. Bir yastıkta kocalsınlar, ana babasını sevindirsinler. Düngürlerinde, sizlerinde göz aydın olsun. Malik emmi, Züleyha bacı toyuz hayırlı olsun. Allah iki cahilin başını bir yastıkta kocalsın. Her vakti belə eyluqlar olsun. Başa ne diyeyim? Can sağlık olsun da. Sonra var bu. Kelavane guri da ledini diname. Kelavane guri da kani kedala. Delor şevdala. Disa erdeni bana vay disa. Seryamale esmere ledini diname. Rindamale esmere kani kedala. Delor şevdala. Disa erdeni bana vay disa. Can daldı bula. Deştavane gelme ledine diname. Deştavane gelme kani kendala. Delor şevdala. Disa erdini bana vay disa. Zeryamale esmere ledine diname. Rindamale esmere kani kendala. Delor. Bije kevamı tüm delala dilimi Bije bije kevamı tüm delala dilimi Bije ez de ez dikim kurulaya çalımı Bije ez de ez dikim kurulaya çalımı Nure nure porite hoş havası navite Nure nure porite hoş havası navite Bina kule gündeme bina ver paşayime Bina kule gündeme bina ver paşayime Candanlı buna. Hey hey. Hey hep bir şey. Kelavane gure da le dine dina. Kelavane gure da kale kedala. Delor roje evdala disa erdin mane vay disa. Serya male esmere le dine dina me. Rında male esmere kale kedala. Delor roje evdala disa erdin mane vay disa. Bir tane var olsun Bayram kardeşin adından. Daldı bulak reis. Can! Ha! Ha! Sağ ol. Varxan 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 xanamı Varxan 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 damanamı Başlı dengi buzanı xanamı Başlı dengi buzanı damanamı Can can! Hani rahmet ilani xanamı Hani rahmet ilani demanamı Şerişinu miraya xanamı Şerişinu miraya demanamı Khane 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 xanamı Khane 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 demanamı Başlı dengi dilani xanamı Şehri Kürdistanı demanamı Ezim Kürdistan'ı Dersim Umudan'ı Serhadu Bedina Ahmedu Berzan'ı Muzur Dicle'me Eburu Fırat'ı Bilosar Arara Şerişiyan hatır hatır Can! Çar hem merdha hum hesin karkava Çar çar bo insan ketin tevdika insan Unsuru dişleme gavurum fıratı Biro serzakrosa şirin yan Ay ay gımma gımma nefiyele Ahvazi zurne yelo Gım gım gımma nefiyele Ahvaza zurne yelo İşan şeva kuvveti hayla hidaye İşan şeva kuvveti hayla hidaye Can! Can daldı bunlar! Haddını bu kuza bilmem Avanımın yaşamimem Bir onu kuvvetlemeye Hayla hidaye Gıgımının mademiye Aman sezurniye Davul. Bişem şevahniye Ha, davul. Hayla hidaye Can abi. Afrik'te Bernade, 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 Berline Bernade, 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 Daldı bulan geber nedir? Can! Peşmerge, peşmerge, şöbimin peşmerge, gerilla, gerilla, şöbimin gerilla, evli. Nexweşî birîndar mame Dînê ez wê halmame Çarek sevda min çarke Dînê birîndar mame lê. Eyvallah. Reyhan bacım, Ninka bacımız, buyuruz geliz. Ninka bacım, buyur sizi de bekliyoruz. Neyse söz siz için. Hoş geldiniz aziz cemaat. Aa, Polat, Safiko, inşallah mutlu olursunuz. Aa, Allah çelli çocuklu etsin, Allah hayırlı etsin. Aa, burada diyorlar ki söz versin ki ey yaşayacak. Ben söz veriyorum, ey yaşayacak. Bundan da ey семья ben hele görmemişim. Она вытянула счастливый билет, я вам отвечаю. Allah hayırlı etsin, Allah zule yerine yetirsin, çelli çocuklu etsin. İnşallah ya лично sama söz verebilirim ki o en iyisilerden ey yaşayacak. Ee, inşallah Allah bəxtli etsin, Allah çelli çocuklu etsin inşallah. Polat, sen kendin bilirsin ben seni nasıl seviyorum. Kendi çocuğum kimi, vallahi da bila ben çok sevindim ne zaman ki böyle işler oldu. İnşallah Allah yerine getirsin. Sağ selamet getirdi, sağ selamet yerine sizi getirsin. Amin inşallah. Ee, şimdi de Malik, Züleyha, Bilal, Rabacı, sizin toyunuz hayırlı olsun. Allah çiçek hayırlı etsin. Allah toyunuz hayırlı olsun. Sağ olsun söz diyenler. Я знаю, ben bilirim ki inşallah mutlu olacaklar. Çok güzel aileye düştüler. Фото на память. Resim, bir resim sizden. Фото на память. Никогда не забывайте. После слова обязательно фото на память. Расул. Расул, фото на память. Allah eski külünüzü vermesin. Kamal, Resul. Rüstem kardeşimiz, Ahmet, hepiniz. Sağ ol Clara bacım. Enver kardeşim. Ezel. Dez dez bacı hangi Türkiye? Tello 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 can tello canım canım Can canım sen tello. tello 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 can tello canım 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 sen tello Yaşasın! Ha ha Maşallah. Toyuma gelsin toyuna Bacım tello şurayı. Bacım çıksın oyuna tello Toyuma gelsin toyuna tello Dostlar çıksın oyuna tello Gelsin gelsin oğlana tello Kurban olayım boyuna tello Kurban olayım boyuna tello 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 can tello Canım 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 sen tello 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 can tello Canım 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 sen tello Hanım gitmem pazara tello Oğlan ilan nazara tello Hanım gitmem pazara tello Oğlan ilan nazara tello Hanım ölsen desinler tello Gelsin gitsin mezara tello Gelsin gitsin mezara tello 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 can tello Canım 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 sen tello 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 Maşallah. tello can tello Canım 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 sen. Hem geziyor hem oynuyor. Le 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 gömle Can ustam Hem geziyor hem oynuyor. Le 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 gömle kızı. Gömle kızı gömle kızı. Le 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 gömle kızı. Gömle kızı gömle kızı. Le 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 gömle kızı. Can! Tello gider yan gider tello. Açma yarar kan gider tello. Tello gider yan gider tello. Açma yarar kan gider tello tello. Maşallah sağ olun maşallah. Entelesi düşmeden tello. Şimdi gelir şeşmeden tello. Anaşıksın al beni tello. Düşeklere düşmeden tello. Tello gider yan gider tello. Açma yarar kan gider tello. Tello gider yan gider tello. Açma yarar kan gider tello tello. Sağ olun sağ olun. Allah esküklüğünüzü vermesin. Şimdi söz veriyoruz. Şimdi söz veriyoruz Yıldız bacımızın bibisine ve Bahadır Eke değiller BBC. Gelsin buyursunlar söz size. Yıldız bacımızın BBC Bahadır Eke söz size. Bir de Mayra bacımız. Buyuruz geliniz. Medine bacı, Mayra bacı, Bahadır Eke, BBC. Buyuruz. Aziz misafirler hoş gelmişiz bugünkü belə güzel toyumuza. Her iki tarafın gözü aydın olsun. Gözü aydın olsun. Allah başa çıkanlardan etsin. Bütün Türk İslam dünyasında toylar olsun. Toylar olsun. Ocaklarda körpeler gülsün kucaklarda. Şimdi bu iki güzel çiftimize nice mutlu yıllar size. Canlarım benim. Bəxtli olun. Yolunuz daima açık olsun. Su gibi duri olun, bal gibi tatlı olun. Eh, büyük küçüğü hürmet edin. Ne bileyim çok sözüm var. Eh. Gene и на русском буду говорить. Жизнь проживите так, чтоб когда оглянулись назад, ни о чем не пожалели. Я вам этого желаю. Safiye kızım bugün doğum gününüymüş. Tebrik ederim. Nece ele mutlu illere, senelere, ikize de. Расстояние между Казахстаном и Турцией не делите. Приезжайте к родителям в гости, чтобы совесть не мучила после. Не везите ни денег, ни славы. Будьте ласковы с ними всегда вы. Наш предел недалече. Завтра уже может быть не встречи. Чтобы совесть не мучила после, приезжайте к родителям в гости. Hasan Hüseyinler sizden, kalaskası da benden olsun. Düngüller, Yıldız Bacı, Bilal Eke. Toyuz hayırlı olsun. Bu iki çift bəxtli olsun, çift kocalsınlar. Ne ki iyilikler var hep bunların olsun. Kızım senin de doğum günün kutlu olsun. Sağ olun, vallahi молодцы, süper söz yok. Çok güzel sözler dediniz. Çok sağ olun. Yıldız bacı Bilal ağa, toyuz hayırlı olsun. Allah hep iyilikleri hep bizi ulaştırsın, hepimizi, cümlemizi. He inşallah. Allah bu cahillere de hep güzellik, ne ki dünyada güzellik var, Allah hep bunlara versin. И с днем рождения тебя, Софа Джаном. Желаю тебе счастья, здоровья, успеха, всего-всего самого наилучшего. Sağ olun. Bilal enişte, Yulduz bacım, Düngürler, her iki taraflama göz aydın olsun. Allah toyumuzu hayırlı etsin. Allah bu iki çiçeği çift kocaltsın. Safiye kızımız doğum günün kutlu olsun. Nece mutlu belə senelere Allah çift kocaltsın. Çelli çocuklu olun. Şimdiden Allah hepimize hayırlı yollar versin. Orada da güzel düğünümüzü geçirak. Allah cemaatin esküklüğünü vermesin. Allah hep bizden razı olsun. Allah sizin de esküklüğünüzü vermesin. Фото на память. Фото на память раз. Bir öğün güzel kayda gelsin bizim güzel abla bacı bizilerimize. Cancı. Поддерживаем, Düngür'e. Güle güle gelirsen sebebimi verirsen Güle güle gelirsen sebebimi verirsen Sebebimi almadan sen Поддерживаем. Sebebimi almadan sen duranda Gel gel dolan gel etrafına fırla gel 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 dolan gel sevdiğine ulaş gel Ay maşallah. Bekledim gelmedi, bana haber vermedi. Bekledim gelmedi, bana haber vermedi. Bana haber vermedi, sen duranda. Bana haber vermedi, sen duranda. Gel gel dolan gel, etrafına fırlan gel. Gel gel dolan gel, sen de gidip ulaş gel. Esmer'in adı oyar canalı Esmer'in adı oyar canalı Benzer güneşe aya canamı Benzer güneşe aya canamı Bir güzel bir naz eder canamı Bir güzel bir naz eder canamı Öptürmez oya doya canalı Öptürmez oya doya canalı Haydi giden düğüne canalı Haydi giden düğüne canalı Karşında bir duruyor canalı Karşında bir duruyor canalı Seslerine ben kurban canalı Gözlerine ben hayran canalı Kucağım sana kurban canalı Kucağım sana kurban canalı Hey hey Bahçaların barına lele bahçaların barına Haymasız anarı sare haymasız anarı Gönül gider can gider gönül gider can gider Hele gülüm al gülüm benim sen de al gülüm Çoktandır görmemişem güne gel ben senden gülüm Maşallah maşallah. Bahçalarda gül güller, bahçalarda gül güller. Ben ağlarım el güller, ben ağlarım el güller. Derya beni söndürme, derya beni söndürme. Hele gülümü al gülüm, benim sen de al gülüm. Çoktandır görmemişim, yine gelmezsin lan gülüm. Hele gülüm al gülüm, benim sen de al gülüm. Çoktandır görmemişim, gelmezsin lan gülüm. Hey hey! İğnenin üstündeyim loy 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 hanım Dam boy gelsindeyim loy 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 hanım Nerelerdim var edin loy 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 hanım Ben buranın. Oynayanlar Söz veriyoruz bizim Bilal kardeşimizin kardeşleri buradadır. Sağ olsunlar. Binalı kardeşimiz, Gülali kardeşimiz, Meriban bacımız, Selviye bacı, hep bacı kardeşleri Bilal Bey'in. Buyuruz geliz. Gelinleri, kızları, torunları hepsi buyursun. Bilal kardeşimizin akrabaları, bacı, kardeş, gelin, torun hep buyuruz geliz. Мәлік Дүңгір, Зүлейха, көз айдын болсын, Алла қайырлы етсін тойызы. Билал, Yıldız, көз айдын болсын, тойымыз қайырлы болсын. Алла баша боя шығарсын iki çiçeği. Hayırlı evlat, hayırlı zürriyet nasip etsin. Amin. Сегодня у нашей замечательной невесты день рождения. София, что пожелать тебе не знаю. Богатства, счастья, красоты. Но будет лучше, если в жизни всех прекрасней будешь ты. Ведь жизнь на жизнь не приумножить, и дважды жить не суждено. Желаю тебе счастья. София и Пулат, поздравляю вас с днем свадьбы. Мужу, чтоб слушался жену и любил ее одну, а жена, чтоб почаще улыбалась и всегда мужу подчинялась, чтоб в доме был слышен детский смех и им сопутствовал успех. Желаю паре молодой дожить до свадьбы золотой. Алла bir yastıkta kocalsın. Amin, amin. Allah razı olsun. Kamal. Kemal. Tamam, все присоединяются. Алла разы olsun sizlerden. Фото на память. Bir güzel şarkı gelsin bizim düngüller için. Hello, hello. Can hello. Can can. Tello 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 can tello canım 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 zan tello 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 can tello canım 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 zan tello. Doyma gelsin doyuna tello nenem çıksın oyuna tello. Doyma gelsin toyuna tello nenem çıksın oyuna tello. Gelsin gelsin oğlana tello kurban olayım boyuna tello kurban olayım boyuna tello. Maşallah. Can Kamal bir gün. Yaşasın Sakine Hanım sağ olsun. Nenem nenem can nenem bizde var Sakine nenem. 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 Can. Yaşasın Sakine Hanım sağ olsun. Bugün şan günümüzdür oynasın bizim nenem. Bugün şan günümüzdür oynasın bizim nenem. Nenemimiz çocuklar çıksın oyuna kızlar. Nenem boyuna kurban olayım helalsin benim nenem. Nenem boyuna kurban olayım helalsin benim nenem. Nenem nenem can nenem bizde var Sakine nenem. Nenem nenem can nenem bizde var Sakine nenem. Can Kamal benim. Bugün şan günümüzdür oynasın bizim nenem. Bugün şan günümüzdür oynasın bizim nenem. Nenem boyuna kurban olayım helalsin benim nenem. Nenem boyuna kurban olayım helalsin benim nenem. Canım Sağ olsun düngürler hele var da oynayacağız inşallah şimdi adetimizi yedak. Sağ olun, Allah razı olsun. Tamam. Allah eski külüğüzü vermesin. Bin yıl düngürlük yolasız beraber. Yani bir... Арка, друзья, друзей, как всегда говорила, денег не бывает много. Оба! Жаңбыр, жаңбыр жа, бәрі мәңгі тұрмайды. Сол мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. Отқа күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Жаным мені тап, енді мұнда келмейсің. Әттен, әттен қап, сені қалай көрмеймін. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Жаңбыр, жаңбыр жа, бәрі мәңгі тұрмайды. Сол мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Шудың бойында сені іздедім, бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің, сенің мойныңда менің іздерім. Баракалля. Спасибо всем, еще будете танцевать. Мы проведем свой обряд, как говорится. Kınası yengeler, kınası hazır mıdır gelinimizin? Kınası. Bir şarkı gelsin, yengemiz gelir kınayla. Bir güzel şarkı gelsin yengemize. Dam üstüne çolu serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de o. Alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de o. Edetimiz var. Gelinimiz elini Onun açmak bir istemiyor. sevdiği Hediyasını var. istiyor. Leyli Türkiye'den de güzel bir Loylu yenge, çok da güzel bir bahar. loy loy. Ay maşallah. Günde on Güzel çeşit bir yüzük gelmiş bizim Safiye kızımıza. Золотое кольцо. Alelim Aç nenni Safiye de anne kınalım, nenni de belalım, nenni de o. Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de o. Sere Leyli de yar Loy lo da yar Loy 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 Bilmem yar kimi sever. Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Onun bir sevdiği var Leyli de yar Loylu da yar Loy loy loy. Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Dam üstüne çul sere Leyli de yar Loylu da yar Loy loy loy. Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Onun bir sevdiği var Leyli de yar Loylu da yar Loy loy loy. Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Dam üstüne çul sere Leyli de yar Loylu da yar Loy loy loy. Bilmem yar kimi sever Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Onun bir sevdiği var Leyli de yar Loylu da yar Loy loy loy. Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o. Dam üstüne Kim baksa gözü dolar, yüreğini dert alar Eşkine sadık olar Azerbaycan kızları. Kim baksa gözü dolar, yüreğini dert alar Eşkine sadık olar Azerbaycan kızları. Gedlər insana kimi, yok nifreti yok kini Beğenmezler hiç kimi Azerbaycan kızları. Gedlər insana kimi, yok nifreti yok kini Beğenmezler hiç kimi Azerbaycan kızları. Şirin şeker baldılar, güzelliğe kaldılar. Şirin şeker baldılar, ay güzelliğe kaldılar. Beni derde saldılar Azerbaycan kızları. Beni derde saldılar Azerbaycan kızları. Hoş müjdeli dilekti, pervanedir melekti. Yurdumuza gerekti Azerbaycan kızları. Hoş müjdeli dilekti, pervanedir melekti. Yurdumuza gerekti Azerbaycan kızları. Gedleri saray kimi. Şimdi ben isterim yengeleri de oynatmaya. Bir güzel şarkı da gelsin yengelerimizin için. Geliniye oynuyor güzeller güzeller, halayana oynuyor güzeller güzeller, içimize oynuyor güzeller güzeller, sonra da gelenler güzeller güzeller, oy güzeller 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 güzeller, gerdana güzeller güzeller güzeller, Karşı zargar geliyor cano, yele giden geliyor cano, ben sevdim eller aldı cano, uzana zor geliyor cano, o canan o canan o canan, ben de sana kurban oy canan, oy canan oy canan oy canan, ben de sana hayran oy canan. Gel. Ay maşallah bizim yengelere sağ olun. Allah eskikliğinizi vermesin. Şimdi tabii ki Druk Druşka. Sizi de bir oynadım. Güzel. Druk. Yani dostu. Ama bir sözü var. Rufina, bu söz senin için. Розу срываю, сирень берегу, всех забываю, но тебя, моя подруга Финочка, никак не могу. Это слова от нашей Софии. Bir alkışlar gelsin Другинен Дружкая. Красивый танец. Maşallah. Kara gözler, kara gözler, Aşı kara kara gözler, kara gözler, kara gözler, Aşı kara kara gözler, aldı aklımı başından, senden olan kara gözler, aldı aklımı başından, senden olan kara gözler. Bu dağlarda var olmaz, Zeyma olmaz, nar olmaz. Bu dağlarda var olmaz, Zeyma olmaz, nar olmaz. Ben bir güzeli sevmişim, ondan güzel yar olmaz. Ben bir güzeli sevmişim, ondan güzel yar olmaz. Kara gözler, kara gözler, Aşı kara kara gözler, Aldı aklımı başında, senden olan senden olan senden olan kara gözler. Maşallah maşallah. Şimdi de yani bu güzel kına gecesinde tabii ki babasıyla kızı bir güzel oyun hediye eder. Babası Malik Bey buyuruz güzel kızısıyla bir dans. Мама, мама всегда мама. Папу никто не заменит. Allah heç kismeyi ana babasız koymasın. Allah herkesin ahırını xeyir etsin. Ana babaya da 100 yıl ömür can sağlığı dilerim. Canım kız. Can. Cihanda yar mübarek. Gelin oldum, gelin kızım, yanında yar mübarek. Sağ olsun Kamal kardeşimizin. Düğünün olsun canım kızım, enişteye ol mutlu. Bizler gene sizde umutlu, torun sevmek huzurlu. Düğünün olsun canım kızım, enişteyle ol mutlu. Bizler gene sizden umutlu, torun sevmek huzurlu. Gelin oldum, gelin kızım, yanında yar mübarek. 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 Alkışlar gelsin. Gözlerine bakınca. Танцуем, танцуем, не расходимся. Güzel damat ile bizim gelin hanımımıza bu güzel şarkı gelsin. Gözlerine bakınca. Давай, дуэт, дуэт. Gözlerine bakınca seni, delin olurum ben seni. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. Gözlerine bakınca seni, delin olurum ben seni. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa meleğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa meleğim, bir kız bir de. Büyüdük bu ömrü biz Birlikte yaşlanmalıyız. Sonsuz olsun bu aşkımız Bizim ilk ve son şansımız. Söke söke bu ömrü biz Birlikte yaşlanmalıyız. Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa bebeğim Bir kız bir de oğlumuz olsun. Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa meleğim Bir kız bir de oğlumuz olsun. Bana kalırsa bebeğim Bir kız bir de oğlumuz olsun. Alkışlar gelsin bizim damat ile gelinimize. Allah çift kocalsın. Allah hiç acağını göstermesin. Allah hayırlı yollarınızı versin. Mutlu olasınız. Ne muradınız var ise Allah versin. Ama gene düngüllere bir sözüm var. Yadigar verirəm, al saxla bunu. Onsuz da ölümdür hayatın sonu. Qiymətsiz yadigar olsa da əgər, vafalı dost üçün bir dünya değer. Alkışlar gelsin bizim güzel damat ile gelin. Allah ahırızı xeyir etsin. Şimdi de tort bizim güzel Alatau Холл. Подарок от них прекрасный торт. Торт da keserirsiniz. Alkışlar gelsin. Бурные аплодисменты. Всё. Не слышу. Еще громче. Alkışlar. Молодцы. Пожалуйста. Bilal kardeşimiz, Yıldız bacımız, gözünüz aydın olsun. Züleyha bacı. Yüreğimde gör bir alem, senin için sakladım. Ateşim girdi boynuma, ah canım seni nasıl özledim. Ateşim girdi boynuma, ah canım seni nasıl özledim. Kucağımda kır çiçeği, senin için topladım. Ateşim girdi boynuma, ah canım seni nasıl özledim. Ateşim girdi boynuma, ah canım. Ay maşallah Allah beni kort gibi kocalsın, tatlı kocalsın. Alkışlar gelsin gelinimize. Alkışlar gelsin. Yüreğimde gör bir alem. Senin için sakladım. Ateşim girdi boynuma. Свет в зале, пожалуйста. Yapacağım Seni nasıl özledim. Ateşim girdi boynuma. Akşam seni nasıl özledim. Sevemedim, sevemedim her güzeli. Senin için bekledim. Sevemedim her güzeli. Ay maşallah, Allah ahırızı hayır etsin. Senin Allah herkese için nasip etsin böyle toy düğün. bekledim. Ateşim girdi boynuma. Ah canım ikimiz de yanarız. Ateşim girdi boynuma. Ah canım ikimiz de yanarız. Yüreğimde gör bir alem. Senin için sakladım. Ateşim girdi boynumda. Ah canım. İkimiz de, ikimiz de yanarız. Ay maşallah. Sağ olun. Ay maşallah, ay maşallah. Allah ahırızı hayır etsin canlarım benim. Her zaman böyle yüzüz gülsün, gül kimi, çiçek kimi, rozıçka kimi. Mutluluklar dilerim. Allah da bunda oturan cemaatimizden de Allah razı olsun. Saydız, geldiz. Yani hayırlı gününde beraber olduz. Çok teşekkür ederim. Лично от себя и от семьи нашей Софочки и Bilal kardeşimizin ailesinden. Alkışlar gelsin sizlere canlarım benim. Şimdi yerize güzel, müzikle gelinimizi oturtturak yerine. Hele vakit var, hep diyeceğim, обязательно. Şimdi bir bizim drug ister lezginka oynamaya, bir bakak ki bizim damatın arkadaşı, dostu yani nasıl lezginka oynuyor. Ondan sonra söz vereceğim, gene bir büyüklerimiz var. Sonra da var olacak, çizde kızlar gelinlere. Thank you. Ediyoruz Elnara'nın maması Gulya. Elnara'nın maması Zulya. Gulya. Elmira'nın maması da Gulya. Düngüller söz sizin için. Ne güzel. 3 2 eltinin adı da Gulya mıdır? Düngül. Züleyha gözüz aydın olsun. Bu kına gecesi hayırlı olsun. Allah kızınızı bəxtli etsin. Köklü binali etsin. Var devletli etsin. Ömrü hep sevinmeyle, gülmeyle geçsin. Gittiği yerde akıllı, terbiyeli, hürmetli, sevgili olup olsun. Bəxtli olasınız. Züleyha, Melik, toyuz hayırlı olsun. Safiye, yaşın hayırlı olsun. Allah ömrün uzun etsin, bəxtli ol, kelli çocuklu ol balam. Ögünde beşik olsun, ardında da yeşillik olsun balam. Sağ olunuz. Allah esküklüğünüzü vermesin. Sizin de kapıda böyle toy gün böyle hayırlı işler nasip etsin. Bir güzel şarkı gelsin. Oyun tabii ki. Tamam. Oynayın güzel. Buyurun. Bacılarımız, analarımız, alalarımız. Botan apamiz. Gule gule kaydaya, navi gule zaydaya. Gule gule kaydaya, navi gule zaydaya. Korkuca bir faydaya, gule can gule can. Korkuca bir faydaya, gule can gule can. Canım. Vazgin harne male, hem vazgin delale. Vazgin harne male, hem vazgin delale. Digin gule birabinim, nehir nehir male. Digin gule birabinim, nehir nehir male. Gule gule kayde, tabi gule sayde. Gule gule kayde, tabi gule sayde. Korkuşa bir faydaya, gule can gule can. Korkuşa bir faydaya, gule can gule can. Ay lilani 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 Adiye ayla kurbani lilani Ver lilani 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 Adiye ayla kurbani lilani Diyarbakır jimin jidure lilane Şemmi fırat lurlure lilane Ahmet jimin jidure lilane Şemmi fırat lurlure lilane Ver lilane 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 Hadi yayla kurbane lilane Ver lilane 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 Hadi yayla kurbane lilane Hadi! Beşnade birinin dayanış dara dara var. Beşnade birinin dayanış dara dara var. Maskene bu mevlidini buka muhtare var. Maskene bu mevlidini buka muhtare var. Beşnade birinin dayanış dara güzel var. Beşnade birinin dayanış dara güzel var. Basma tüketmelidini destim abuzi. Basma tüketmelidini destim abuzi. Ay maşallah sağ olun. Самое главное biz kimi unutmuşuk? Kardeşlerini. Güllerinden geldi bacısını tebrik etti ama oynamaya hiç söz de vermemişik. Bacı kardeşleri Safiye gelinimizin bacı kardeşi Rüstem Resim. Buyur Rüstem Resim. Bacı kardeşleri kim var ise emisinin kızları, dayısının, bibisinin, halasının родные братья, сестры нашей Софочки. Хочу в первую очередь поздравить Зулябач. Тебя, своего Амишку, с этим днем. Я также рад, как и вы. София, Эниште, вам долгих лет жизни, праведное потомство, дай Аллах вам, хорошей дороги. Мы всегда на связи, любой момент поможем, поддержим. Не забывайте нас. Давай, давай. Поздравляю вас со свадьбой. Желаю вам счастья и здоровья, чтобы вы были самые счастливые и никогда не разводились. Так что, sizler de. Этот день настал, ты покидаешь свой отчий дом, ты покидаешь свою родину. Надеюсь, в будущем, в другой стране, а вдали от родителей, тебя ждет все самое хорошее. И все будет хорошо. Я на это надеюсь. Надеюсь, мы тебя отдаем в хорошие руки, и все с тобой будет хорошо. Альхамдулиллах, все хорошо. И иншаллах, все будет хорошо. Так что и сестры поздравляют. Они говорят, поздравляем молодых, наш наказ примите. Счастье, горе на двоих. Всегда, мои родные, поровну делите. Это от сестер. И братишка хочет спеть для своей сестры. Фото на память сделаем, пожалуйста. Фото на память. Расул. Serdanan sebine Gulam jizra mutane Gulkalam Kurdistane Gulkalam Kurdistane Gulam gulam merdine Serdanan sebine Serdanan sebine Gurdino varen dilane Begovendu serdane Vay vay Rojilariye Kurdistane Şahı hadaya cihane Ay ay Gurdino varen dilane Begovendu serdane Vay vay Rojilariye Kurdistane Şahı hadaya cihane Ay maşallah bacı kardeşine bizim Sofya gelinimizin. Kurdistane Şahı hadaya cihane Vay vay Gurdino varen dilane Begovendu serdane Rojilariye Kurdistane Şahı hadaya cihane Esin şave mende bari uvak barani bahari Agnili müşni şu alem sereme rahatı bari Düşmanına kurma varlar düşmanı var guri hari Dilan, dilan, akran sevra dilan Dilan, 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 akran sevra dilan Dilan, dilan, akran sevra dilan Dilan, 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 akran sevra dilan Maşallah maşallah. Akşam sana bir sana ben de kişi bu ne var Düşmanına kurma varlar düşmanı var guri hari Gelek idi en güzel esmerane bu yere Dilan, dilan, akran sevra dilan Can Leyla. Dilan, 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 akran sevra dilan Dilan, dilan, akran sevra dilan Dilan, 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 akran sevra dilan Neştakile bilden al gelme vay vay Neştakile bilden al gelme vay Serobiye, lelele gümme gümme vay vay Serobiye, lelele gümme gümme vay vay Lele gecu lelele merme vay vay Lele gecu lelele gümme gümme vay Neştakile Birinden nam seveşe vay vay Beşnakili birinden nam seveşe vay vay Hadi hadi ha ha Senin deli nar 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 narişan Senin deli nar Vesim yari tübeşan Berbe suzan dinal. Nar nar narê can. Ber bi zar dilan. Westim yarî tu bêje. Westim bî spî me. Nar nar narê can. Wasiya xelkê gundî me. Westim yarî tu bêje. Westim lêlalım. Nar nar narê can. Ber bi zar dilan. Westim yarî tu bêje. Ay maşallah Sağ olun. Sağ olsun bacı kardeşleri. Şimdi de bizim bu kardeşin bacısına istiyor bir şarkı söylemeye. Bizim küçük kardeşimiz buyuran söz senin. Safiye bacı. София bacı, с днем свадьбы тебя, желаю тебе здоровья, счастья, чтобы у вас все было хорошо, много детей, и чтобы вы не разводились, у вас все будет хорошо, не бойтесь. Дорогая моя подруга София, поздравляю тебя с таким прекрасным днем. Я хочу пожелать тебе здоровья, счастья, взаимопонимания. Если будет взаимопонимание, то будет и любовь, и все. Простого женского счастья тебе. Ой, молодцы. И я вам того же желаю от имени Софочки. И вы поздравляете, нет? Но они присоединяются, Софочка. Желают тебе счастья, здоровья. Самое главное в жизни это здоровье. Остальное все найдется. Bəxtli olun. Kızlarımıza da bir güzel şarkı gelsin, bir güzel dans обязательно. Dağ başını güzelleri, güzeli, sen ilişki ezeli, yetişmeler sevgili. Yaşasın belli kalan. Canca. Ligenda kaldı bular. Sensin gülüm, dermanım, sensin canım, cananım, sensin benim cananım, sensin benim cananım, sana kurban bu canım, dağ başını fezali, güzelleri, güzeli, sensin işi ezeli, yetişmeler sevgili, dağ başını fezali, güzelleri, güzeli, sensin işi ezeli, yetişmeler sevgili. Can! Sensin bir yana, herkes bir yana, herkes bir yana, sensin bir yana. Benim hayatım Leyli, Aleyli Leyli Leyli, sandım şöllere Leyli. Sensin bir yana, benim hayatım Leyli, Aleyli Leyli Leyli, sandım şöllere Leyli. Hey, can. Sen benim canımsan, sen benim hanımsan, sen benim canımsan, sen benim hanımsan. Şurada gibi hanımsan, Aleyli Leyli Leyli, sandım şöyle Leyli. Sen sen bir yana, herkes gibi sen, Aleyli Leyli Leyli, sandım şöyle Leyli. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Allah Saldım çöllere Leyli. Allah sizi de ulaştırsın kızlar. İ toyuzda tabii ki belə bizim cemaatine beraber ana baba, bacı kardeş, соседи, друзья, родственники, родные, чтобы были всегда такие прекрасные дни у всех, inşallah. И yok, ədətləri var düngüllərimizin. Обязательно. Bundan sonra Govant. Без проблем. Bizim düngüllərin ədəti varmış. Hediye gətirmişlər bizim Safiyə kızımıza. Tabii ki baxaq nə gətirdilər Türkiyədən bizim gözəl kızımıza Safiyə. Düngüllər buyuruz. Yani ata dədədən qalan yani hər şeyimiz var, ədətimiz, ədətimizi görək. Gəlinə nə gətirmişlər? Yani Düngür tarafı Yıldız bacımız. Allah şimdi çanak. Bu bizim gelinin çiçeğidir, iki çiçektir. Siz de böyle iki çiçeksiz. Allah çift kocaltsın. Böyle çiçek gibi her zaman açasız. Mutlu olasız. Bu da tatlısı. Allah böyle tatlı kocaltsın. Bu gelinimizin bir yani kostüm. Софочка, это для тебя. Yüzüz ağ olsun Allah düngürlükten düngürleriz. Bu da gene bir kaftanı, платье. Bu da yubka koftası. Sağ olsun düngürleri, yüzü ağ olsun. Bizim Safiye kızımız için. Bu da tavşanları. Her cüre, her kostüma bir çift tavşan. Sofa. Stop sen Türkiye zaten sıcaktır canım benim. Daha sıcak ayakların olsun kaynana nesin? Merak etmiş sana. Tapıçka bile getirmiş. Bu da, конечно же, кошелек. Чтоб всегда был у вас такой большой кошелек. И, конечно, чтоб доллара, düz der kardeşim, зелень побольше, der ki, tabii. Bu hediye Abdul dedesine getirmişler. Abdul dedesi. Hediyesi yani koftası, askısı, her şeyi içinde tatlısı. Bu Sekine nenemize. Le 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 Sakine. Geldi torununun düğününe. Sakine nenesine. Bu da Mayın nenesine. Mayın nenemize hediye getirmişler. Sağ olsun. Yüzü sağ olsun. Kim? Bu da bizim Malik kardeşimize düngüllerinden hediye. Bu da annesine Züleyha bacım. Bu da sizin için. Sizi de büyümüşler sağ olsunlar. Bu da iki kardeşine Rüstem'ine resim. Bu da bizim yenge hanımımıza. İçinde tabii ki parası var, hediyesi var, tatlısı var. Bu da yengemize. Sağ olun, düngüller, yüzüz ağ olsun. Allah hayırlı yollarınızı versin. Allah gelinizi izle sevindirip güldürsün. Gene de bir hediye varmış. Tabii ki əziz cemaat bilirsiniz ki bizim düngüller Türkiye'den gelmişler buraya. Bizim Safiyeçkamızı götürmeye yani her şeyi hep Türkiye'dedir. Heşidir, veşidir, malıdır, her şeyi Sofaçka. Так что самое главное счастье, her şeyin senin orada. Buraya getiremezsin ki. Gözü aydın olsun, Allah bin yıl düngürlük nasip etsin. Her zaman böyle tatlı şirin görüp birbirinize. Tabii ki Safiye Mazada yani altınlarını getirmişler. Maşallah, maşallah. Прекрасное колье, сережки, браслет, her şeyi içinde. Türkiye'nin altınıdır, çok pahalıdır. Aha bakız cemaat, çok güzel hediye getirmiş. Aha, yüzü sağ olsun Safıçkan, bu da senin için. Kaynanası gene bir Türkiye'de getirmiş altını, yüzüğünü getirmiş. Enişte Bey, buraya gelir misiniz? Enişte bey, damat bey. Türkçe diyeyim, damat bey. Gelini de, gelini de yengeler пожалуйста, gelinimizi de getirebilir misiniz? Güzel hediyasını. Toydur, düğündür, o da bir gündür, düz diyeyim bacım, valla. Allah herkesin kapısında nasip etsin. Toy düğünler, güzel, hayırlı işler. Enişte geldi. Tabii ki Nesin kız da gelecek bizim safıçkamız. Şimdi bunu siz belki takacağız. İlk kız taksın. Bu da hediye yüzük, altın yüzük, обручальное кольцо. Обручальное кольцо для нашего damat beye. Damatımıza, sen takın, mamandan. Ana babasından hediye. Yani Malik kardeşimiz Züleyha bacımızdan. Alkışlar gelsin, alkışlar gelsin. Tek şey. Şimdi bizim damat taksın gelinimize altınlarını, yüzüğünü. Tamam. Bizim kaynana Yıldız bacımız gelinimize bir iki söz demek istiyor. Yani özel kızıdır, ne gelin de kızıdır. Güzel kızım, yaşın hayırlı uğurlu olsun. Nice nice sağlıklı seneler dilerim. Bir ömür mutlu olun inşallah. O uzunluk yoldan ben güzel kızımı götürmeye geldim inşallah. Allah bir ömür mutlu etsin. Bütün her şeyiniz hayırlı uğurlu olsun. Allah gönlünüzce güzel, mutlu, maksut bir ömür mutlu olun inşallah. Allah'a emanet olun. Amin, amin. Sağ olun. Yaşına yani Safiye'nin bugün doğum günüdür. Kaynanası hediye altın getirmiş. Halal olsun kaynana size, takız gelinize hediyeyi. Bir güzel muzika gelse güzel hem de altında daha tez takılır boynuna. Şarkı gelsin. Anamın var. Beş gelini. Как раз только хотел петь. Hepsi birer melek gibi. Anamın var beş gelini. Bu şarkımın dile gibi. Bak anamın beş gelini. Hepsi birer melek gibi. Anamın var beş gelini. Bu şarkımın dile gibi. Bak anamın beş gelini. Şirindir aşı, Alkışlar gelsin. Baş. Bu gelinler can yoldaşı, ak anamın beş gelin. Bu gelinler can yoldaşı, ak anamın beş gelin. Hepsi birer melek gibi, anamın var beş gelin. Bu şarkımın dile gibi, teyzelerin beş gelin. Hepsi birer melek gibi, anamın var beş gelin. Bu şarkımın dile gibi, teyzelerin beş gelini. Üç gelin. Sona becerikten yokuş ona. Sağ olsun doğuran anam, ak anamın beş gelin. Sağ olsun doğuran anam, ak anamın beş gelin. Hepsi birer melek gibi, anamın var beş gelin. Bu şarkımın dile gibi, ak anamın beş gelin. Hepsi birer melek gibi, anamın var beş gelin. Bu şarkımın dile gibi, ak anamın beş gelini. yüreği. Mübarek olsun ağa beyim gelle yüreği. Hey şahrı meleki, yedri yeleki. Şahrı meleki, yedri yeleki. Mübarek olsun anacak gelle yüreği. Mübarek olsun anacak gelle yüreği. Ay maşallah. Şahrı kirmeyi, yedri güneyi. Şahrı kirmeyi, yedri güneyi. Mübarek olsun ağa beyim gelle yüreği. Mübarek olsun ağa beyim gelle yüreği. Şahrı meleği, yedri yeleği. Şahrı meleği, yedri yeleği. Mübarek olsun ağa beyim gelle yüreği. Mübarek olsun anamcan gelle yüreği. Ay maşallah. Can can. Can. Bayaz girmişsen eline gelinim gelinim. Kına yakmışsın eline gelinim gelinim. Bayaz girmişsin eline gelinim gelinim. Kına yakmışsın eline gelinim gelinim. Resul Kudru. Can. Can Kamal. Resul. Bugün bana işin zaman gelinim gelinim. Kaynana dur sana anam gelinim gelinim. Bugün bana işin zaman gelinim gelinim. Kaynana dur sana anam gelinim gelinim. Bacına bacı diyesin, kaynana kardeş diyesin. Bacına bacı diyesin, kaynana kardeş diyesin. Hayatta yoldaş diyesin gelinim gelinim. Hayatta yoldaşım diyer gelinim gelinim. Ay maşallah. Buyursun kardeşimize. Bayaz giymişsen eline gelinim gelinim. Kına yakmışsın eline gelinim gelinim. Bacına bacı diyesin, kaynana kardeşim diye. Hu, ha. Bacına bacım diyer, kaynana kardeşim diye. Hayatta yoldaşım diyer gelinim gelinim. Hayatta yoldaşım diyer gelinim gelinim. Ay maşallah. Gel. Gelinimizi yerine götürün. Ha, Gizava, Git başa. Yaşasın. Bugün bana işin zaman gelinim gelinim. Kaynana dur sana anam gelinim gelinim. Bugün bana işin zaman gelinim gelinim. Kaynana dur tenzede dur sana anam gelinim gelinim. Ay maşallah sağ ol Rüstem kardeşimiz. Məhlənin gülü Safiye Hanım. Gel. Marta bacımız sağ olsun, Marta bacım. Buyurun bizden halay. Aman aman Safiye, aman aman Safiye. Bir şey ver bana, anam sana hediye. Le safo Safiye, aman aman Safiye. Bir şey ver bana, anam sana hediye. Can. Şemami, şemami, şemami bugi tutmami, tutmami, tutmami bugi şem şem şemami, şemami bugi tutmami, tutmami, tutmami bugi. Gizama, Davuşa. Ağlasın. Şemamê buke Şemamê buke Dotmamê buke Şemamê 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 buke Dotmamê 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 buke Şemamê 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 buke Dotmamê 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 buke Wi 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 Şemo wi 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 Kurbana tane Şemo Kiza Binin hum binen Zaman hum binen Helyavi bugem Serur binen Binen hum binen Zaman hum binen Helyavi buke Serur binen Kurbana Durinski. Deng biş dibêje, dengê te xweş tê, geç û xortê me hatin dînarê. Leblebi koydum tasa El vuruldum basa basa Leblebi koydum tasa El vuruldum basa basa Her dibime geldi Birazcık boylar kısa Şakmak şakmak geldi Kınar yapmaya geldi Ayşe Ali ağlama Kızı almaya geldi Şakmak şakmaka geldi, kızı almaya geldi. Ayşe Ali ağlama, kızı almaya geldi. Evlerinde var kimin Lal olsun azim dilim Evlerinde var kimin Lal olsun azim dilim Küçüğe büyüttüm Küçüğe Allah kerim Şakmak şakmaka geldi, kına yakmaya geldi. Eşi Ali ağlama, kızı almaya geldi. Şakmak şakmaka geldi, kına yakmaya geldi. Eşi Ali ağlama, kızı almaya geldi. Mardin'e yan Mardin'e Düştüm senin derdine Bu canım hayran olsun Seni gibi geline Mardin'e, le Mardin'e düştüm senin derdine. Bu canım hayran olsun sen gibi geline. Le, le Mardin'e düştüm senin derdine. Bu canım kurban olsun sen gibi geline. Mardin'e, le Mardin'e düştüm senin derdine. Bu canım kurban olsun sen gibi geline. Oy güzel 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 Altından saçı güzel Oy güzel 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 Gel sana altın güzel Elimde bir destek Geldim gönlüm ne güzel Elimde bir destek Geldim gönlüm ne güzel Yoldayım üçü güzel Altından saçı güzel Giderim üçü güzel Ardından saçı güzel Elimde bir destek Geldim gönlüm ne güzel Elimde bir destek Geldim gönlüm ne güzel Oy güzel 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 Gel dağda altın güzel Oy güzel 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 Gönlüm ne güzel Canım Maşallah maşallah. Kaldılar maşallah. Ya mene ya mene Şinu şiana mene Ya mene ya mene. şeva Agirina muhlava Ez kirme rojava Em keçika rojava. Ya mine ya mine Jino jiyana mine Ya mine ya mine Jino jiyana mine Rehanı sosune Gülana başımine Rehanı sosune Gülana başımine Reşi birindar mame Dine ezme halmame Çare sevdamın çarge Dine birindar mame Reşi birindar mame Dine ezme halmame Çare sevdamın çarge Dine birindar mame. Birader delale Lale ez bejim reşe Havale demçulu bire Reşe sevramın naye. Reşe birindar mame Dine ezme halmame Çare sevdamın çarke Dine birindar mame Reşe birindar mame Dine ezme halmame Çare sevdamın çarke Dine birindar mame. Kamu kamun vara Dalala dile min vara. Mala bali تخرب دسادي دلال لي من ورا مالا بالي تخرب دسنادي ابي نار لي من ورا السير الله بشلاته دلال لي من ورا السير الله بشلاته ابي نار لي من ورا لي. مال بابي تأسهاتم دلال لي من ورا مال بابي تأسهاتم ابي نار لي من ورا السير الله بشلاته دلال لي من ورا السير الله بشلاته ابي نار لي من ورا لي. مال بابي تخرب دسنادي دلال لي من ورا مال بابي تخرب دسنادي ابي نار لي من ورا السير الله بشلاته دلال لي من ورا السير الله بشلاته دلال لي من ورا. Молодцы, valla kızlar, aferin size. Потому что знаете что? Bunda bizim kardeşlerimiz der ki bunlar oynuyor biz bakıyoruz. Şimdi o der ki biz oynayak da onlar da bize baksın. Değil mi? Şimdi gelsin güzel bar, govan bizim kardeşlerimiz için. Sipan, давай, начинаем. Çıksın güzel kardeşlerimiz. Govan, bar. Buyursun herkes. Can daldı bunlar. Ekulu ham zor dediğine Hemlarım şamın muzine Biro sergolen hadiye Çayı sipan müjdumane. Sipan sipan halatiye Bilen bu şey hasnedete Gülen te gül şedete Avat ava. Keça Kurdanî Tu hevalî tu delalî qîza Kurdanî Te hez dikim te hez dikim kember zêra min Te hez dikim te hez dikim kember zêra min Hey! Kember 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 zêrî kember zêra min Kember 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 zêrî kuştin zêra min Ay maşallah. Çanta Murat. Tu hevalî tu delalî Rüstem Zalî hey Tu hevalî tu delalî Rüstem Zalî hey Te hez dikim te hez dikim kember zêra min Te hez dikim te hez dikim kember zêra min Hey! Kember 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 zêrî kember zêra min Kember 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 zêrî kuştin zêra min Vur vur davula. Ez heyrana dengê, dengê ber berbangê Şimkiniye jî bike lo bîna tu çîçekê Dengê zemalê, dengê bûkê dê Kuş kuşa baranê, dal di bulakê dê. Ha! Çıkmadan îro hatî ser çava Kamadayê şayê Ahmedê zava Hey seyrana dengê dengê berbangê Şivdiniya çîvigê no bîna gul çîçegê Dengê zefatê dengê daldı bulakê Kuş kuşa baranê çivazırım benê Ha ha Maşallah. Çal. Çal daldı bunlar. Hatim peşmergê me şal û şepik bejnewan Hebîn partîzanê me gulê sor bidin lezwan Hatim peşmergê me şal û şepik bejnewan Hebîn partîzanê me gulê sor bidin destwan Hele law Manî sola erdêxin halê bilê bilê Lêxin bavê milê ji erdê dozê derxin Manî sola erdêxin Can Hele law Ocalanım can can ocalanım Ocalanım hey hey ocalanım Ocalanım can can ez ocalanım Ocalanım hey hey ocalanım Can nerede bu lan? Вот это жара! Eşervani Kürdistan'ı Eşervani Kürdistan'ı Mevelatım Ve ahine Mevelatım Ve ahine Esmatiyem Ez neyarem Ocalanım Can can Ocalanım Ocalanım Hey hey Ocalanım Desturun adımına xwazim Axa me nabe pêşkêş Desturun adımına xwazim Axa me nabe pêşkêş Sondu peyman Hey Kurdistan Welatê Kurdan Hêlîna şêran Sondu peyman Hey Kurdistan Welatê Kurdan Hêlîna şêran Canım Ha ha Desturun adımına xwazim Axa me nabe pêşkêş Desturun adımına xwazim Axa me nabe pêşkêş Sondu peyman Hey Kurdistan Welatê Kurdan Hêlîna şêran Dijwar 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 Xerabe mêreşan Dijwar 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 Xerabe mêreşan Ay du dijware Düşmanı gir havare. Ay du. dîsa hey îro dîsa sibe bû dengê dîka xwe bû li Amedê ya şîrîn dîlan bû îro dîsa sibe bû dengê dîka xwe bû li Ameda ya şîrîn dîlan bû Keçi xortî me rabû tev rabû Ala rengê vî rojê hildabû Rabin rabin de rabin Xwişk û birî min rabin Îro roja xebat e Rojê wekî girabin Rabin rabin de rabin Xwişk û birî min rabin Îro roja xebat e Rojê wekî girabin Canê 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 were meydanê Canê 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 were meydanê Dilê min pir xweş e law Ji bo wê dîlanê Ji bo wê dîlanê Canê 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 were meydanê Dilê min pir xweş e dîlanê Were dîlanê were dîlanê Canê Aferin, aferin, aferin kardeşlerime. Молодцы. До утра не зря танцевали. Молодцы. Şimdi de söz verip düngüllerimize, cüdüller. Yok nereye? Ben Düngüllerimiz tatlısıyla gelmiş bizim iki gençimize. Tat, şekerlemesi, ketesi, tortu, meyvası. Ne ki Türkiye'deki meyve, iş, konfet, tatlı hep Kazakistan'a gelmiş. Gözünüz aydın olsun gene. Gerçekten de aferin size. Halal olsun düngüllere. Yolcu düller. Bir iki şarkı bunların içinde gelsin. Düngüllerimize. Dağlara şen düşende, bülbüle gam düşende Ruhum verenden oynar, yanına sen düşende Dağlara şen düşende, bülbüle gam düşende Ruhum verenden oynar, yanına sen düşende Bu gala taşlı gala, şıklı taşlı gala Korkuram yar gelmiyor, gözlerim yaşlı gala Bu gala taşlı gala, şıklı taşlı gala Korkuram yar gelmiyor, gözlerim yaşlı gala Sensizim olmayaydı, sararım solmayaydı Bir ayrılık bir ölüm, hiçbirin olmayaydı Kızıl gül olmayaydı, sararım solmayaydı Bir ayrılık bir ölüm, hiçbirin olmayaydı Bu gala taşlı gala, şıklı taşlı gala Gözlerim yaşlı Sabah geldiniz güle güle gelin Güle güle gelin gün, güle güle gel Güle güle gelin gün, güle güle gel Size mutluluklar, güle güle gel Hoş geldin sabah geldiniz, güle güle gelin Hoş geldin sabah geldiniz güle güle gelin Пять минут перекур, Клара. Фотосессия. Пусть люди попрощаются. Allah hayırlı yollar size. Amin. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Amin inşallah. Ağzınıza sağlık. Düngüllerimize ve güzel yol kaydası. Can, sağ olsun Kamal operatörümüz. Allah 100 yaş ömür can sağlığı versin. Лучший оператор. Hayırlı yollar düngürlerim. Sağ olunuz, Allah razı olsun geldiniz. Allah düngürlüğünüzü bin ile etsin. Hayırlı yollar size. А теперь общий танец. Buraya geldik bir kere Dayı vurar ki bu şarkımızı Seni güller her yere Mutluluğlar dedi bir şarkımı söyle Ayşe'nin adresi Ay kardeşim elini ver bana gel kardeşim. Her şey getirdim sana ay kardeşim. Ye üç gül oyna. Sen kardeşim elini ver bana can kardeşim. Her şey getirdim sana ay kardeşim. Bütün insanlara Dünyaya geldik bir kere. Odayı vurar her gün bu şarkımızı. Sevinci günler her yere. Mutluluklar bütün bu şarkımı söyle. Молодцы! Танцуют все. Девочки, присоединяйтесь. Мне не понять, что между нами произошло. Как ты меня пламя, то, что я мог, чтоб нас разлучить. Кружат над нами облака, мчится и мчится шар земной. Не туда, не так, шарашa, кружат над нами шар земной. Джана! Vay aman aman aman, веселей, друзья. Vay aman aman aman, веселей должны була. Vay aman aman aman, веселей, друзья. Vay aman aman aman, веселей должны була. Жанна! От дяди звучит Яхмая Гыш. Bir gün benim görsen erişme. Yakmaya kış, yakmaya kış. Bir gün benim görsen erişme. Yakmaya kış, yakmaya kış. Yarim benim şuradan yüzleyi. Yakmaya kış, yakmaya kış. Maşallah. Yarim benim şuradan gözleyi. Yakmaya kış, yakmaya kış. Hey! Yakış yakar inanar. Yarım gözleyin beni. Eğer vefasız ol. Yarım gözleyin beni. Yarım gözleyin beni. Hey hey hey. Yarım gözleyin beni. Can can. На свидание ты ко мне придешь, нашу встречу не разлучит дождь. На свидание ты ко мне придешь, ко мне встречу не разлучит дождь. Эй! Дождь тебя я умоляю, если можешь перестань, ждет меня моя родная, дорогая, нет, я без денег как бы. А казино, казино, там душа моя давно, казино ты казино, я без денег как бревно. Расул без денег как бревно. Вот зашел я в казино, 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 там душа моя давно, казино ты казино, я без денег как бревно. Вай казино, казино, там душа моя давно, казино ты казино, я без денег как бревно. Все, фотоемся. Сейчас будет петь Клара одну песню споет. Давай или лезгинку сделай, а потом споем. Çocuklara. Всё, Çocuklar давай. Sağ gün peşime gelsin. Ne olur sağ çocuklara bizim будущее. Gelsin diyelim. Будущий клиент. Gelsin siz ha güzel oğullarım. Давайте. Dizgin koyacak. Bu səhrədən məhv oluram mən. Getdi əlimdən cavanlığım, ömrümü verdim bada məhv oluram mən. Yüzümdə günəş, saçımda ağ dən, cavankən bu dünyada məhv oluram mən. Sarış yağışdan, sarış küləkdən, sən hələ də çıxmamısan döydən ürəkdən. Sən ehtibarsız, sən ey vəfasız, məni elə ki saldın o da məhv oluram mən. Getdi əlimdən cavanlığım, ömrümü verdim bada məhv oluram mən. Yüzümdə günəş, saçımda ağ dən, cavankən bu dünyada məhv oluram mən. Sənin eşqinin həssəsiyəm mən, hayallərindir yaşadan məni bu hayatda. Hər gecə gündüz yalvarıram ki, yetirsin ilahi da məhv oluram mən. Getdi əlimdən cavanlığım, ömrümü verdim bada məhv oluram mən. Yüzümdə günəş, saçımda ağ dən, cavankən bu dünyada məhv oluram mən. Otaq qaranlıq, başımı dumanlı, sənli xatirələr düşər yadıma bir-bir. O sənli günlər, ilk görüş yeri, düşər kədərdən yada məhv oluram mən. Getdi əlimdən cavanlığım, ömrümü verdim bada məhv oluram mən. Yüzümdə günəş, saçımda ağ dən, cavankən bu dünyada məhv oluram mən. Bu acı icran, bu acı həsrət, olmayaydı sevgilim can bizə qismət. Sən mənə Leyla, mən dəli Məcnun, tənhayam bu səhrədən məhv oluram mən. Getdi əlimdən cavanlığım, ömrümü verdim bada məhv oluram mən. Yüzümdə günəş, saçımda ağ dən, cavankən bu dünyada məhv oluram mən. Saçımda ağ ben. Yalanken bu dünyada məhv oluram mən. Спасибо нашим, конечно же, операторам, Камалу, Расул, фото, студия, видео. Спасибо вам, ребята, огромное. Спасибо группа Медиа, сам Рустам Шамоев, Анвар Лезгиев, Əzəl, Ahmet, sağ olun qardaşlarım. Çok güzel düğünümüzü yola vurdunuz. Allah sizden razı olsun. Я не говорю до свидания, я говорю прощайте. До новых встреч. Конечно же, еще будет музыка. Будем танцевать, петь. Софочка, счастья желаю, чтобы ты была самая счастливая, самая радостная. От всей души желаю, как себе, так и тебе. Tergome le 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 mala var kir vali şeydan kele. Nabi yaram lili yarmele ke vali beşin sıram lili burheleke. Sağ oluz, var oluz, bizim muzıkantçiler yolcudurlar. Allah hayırlı yola, herkesin hayırlı yollarını. Sağ oluz. Neyse, Allah ahırlarızı hayır etsin. Allah herkesin kapısına böyle toy düğün nasip etsin. Sağ olsun bizim operatorlarımız, Kamal, Rasul Foto, bizim kardeşimiz Rüstem Şamoyev, Ezel, Ahmet, sağ oluz kardeşlerim. Allah sizi hep zaman toyda nasip etsin görmeye, görüşmeye. Sağ olsun bizim bacımızı da. Sağ olsun. Так что я не говорю nesin deyirlər. Xayırlaşmayırım. İnşallah gene görüşürük hayırlı günlerde, belə toydu günlerde. Спасибо. Лучший оператор города. Вообще, супер, Камал Видео.